Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djarason, memey di siman, e ultimo dia di e luna di november, dia 30. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bo pa nos comparti den nomber di Smith and Dollars Coffee. Un salud. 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 Bon bini nos colega, bon bini na Trevor. Ey, long Moro, time moro, sin bon papia. dia, moro, bon dia. Maya boso Mane color falta. habri. Si, no? Feliz Mi mainta ta den na un par di cada dia escondi, si. Si, Trevor a relax un rato. Pero nos kier desea bo un feliz mainta, nos kier desea bo hopi bendicion. Awe un otro dia nos ta haya di regalo y manera cu Ivana menciona, fin di luna, esey ke men cu oficialmente nos ta pone e kalender cuminsa, nos ta marca cada dia pasobra e aña ta den caba y mi ta bisa hopi bes ora cu e aña ta den caba ta momento tambe bon pa nos reflexiona riba ful e aña y ainda si nos tin conan pa termina nos ta termine, pero sin ansha, sin locura pasobra shona Mi sa ku e temporada aki hopi hende ke kore hasi tur kos pareu pero no ta fin di mundu, fin di aña, no fin di mundu. Ban poko poko riba e kamindanan di Aruba shornan. Si bo tin konan pa kaba di hasi aña aki ainda, rustig, tur kos ta bai na su debido momento, pero no bai kore rukeloos, pasobra nos sa ku e temporada aki nan awa ta riba mas ku nunka. Tur dia e kamindanan ta hopi muhá i nos ta pidi tur hende por fabor ban rustig. No ta fin di mundu. Mi ta kere automaticamente nos ta bayendo rustig caba riba caminda pasobra di mi cas pa trabou mi ta bisa mi ta ta gewoon ariba 30, 40 asina ki mi ta ta coriendo pero mi ta un eternidad pa yega anto si fila hopi auto coriendo poco poco caba ke men ya dus souiso nos ta nos ta basta safe simplemente Nos tin cu manera hunga asina aki nan un rato pasobra bo ta sali for di un buraco cay di otro buraco. E accidentenan mas sa ta pasa mas laat den marduga ora caminda ta basta keto. Exacto. Mi ta kere den dia nos ta mas safe pero si mi ta kere nos tin cu cuminsa traha na nos buraconan di caminda si. Pasobra bo ta sali for di un dal di otro ke nos tin cu stop na e lapimento anto nos pura. Drecha kos kompleto. Well, en todo kaso nos ta spera si ku tur hende e temporada aki nan tum'é hopi trankil, mi ta bisa atrobe si bo tin konan pa terminá e aña aki ainda, hasiel trankilamente pasobra tur hende ke selebrá huntu e temporada aki nan di fin di aña, tur famia ke wak otro bek, ke men ora bo sali for kas, kòrda no ta bo so ta riba kaminda. Purba sali un tiki mas tempran, manera Travis menshoná, tin filanan ta bèrdat, Pero purba e ora sali mas tempran. No sali lat y pensa bo ta yega tempran, pasobra no ta bo so ta riba e careteranan di Aruba. Juist. Anto, by the way, ki dia kerstboom ta yega? Supuso kerstboom a yega caba. A yega caba? Si. Y e prijsnan ta basta halto. Pa menciona cu hopi ta esnan cu di biaha riba e plataforma social a critica bisando esun di mas chikito ta Kore rond di 150, 175 florin, mas chikitu. Ah no, mi ta bu, mi ta buska artificial anto. Sí, Bo sa loke. ku awendia hopi hende realisá, nan ta bisa mihó bo buska artificial pasobra ta den meun prijs i tur aña bo tin ele. Tur aña bo tin ele, exactamente. E pre, e sí, so normal ku e prijsnan loke bo ta ta paga antes pa por ehèmpel di di sinku pa shete pia. Un chikito, awor ke te sei bo ti paga shete e prijs ei, awor e prijs ei ta na prijs di esunnan ku bo ta ta paga antes di ocho pa diesdos pia. Imagina bo. I esunnan hopi chikito ta hopi karo. Esun mas karo segun mi mawak, e kerstboom mas karo ta shete shen pa ocho shen florin. Pa un mata. Pasobra tu mata ta. Mi ta bai ke mi ta bai ke saki mi kas. I den tin parke. Eh, ami, Ivan kisu mi, ami ta bai. Nos ta kuminsá rifa. Nos tin un parke den nos ta preso. Pero di bèrdat, ya, e ta keda na kada ken, no? Si bo tin budget p'e, bo ta bisa, ami no ta wòri, mi kier kumpr'é, dal bai. Pero un kos sí, e ta obvio ku e prijs a subi masha hopi mes. Sí, esaki mi ta kere ya, atrobe debí mi ta kere na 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 shipment, etcetera. Dus I e ta tur menos, kos ku ta no? Si bira. bo min kuater òf ta sinku container menos di kerstboom ke men, e kantidat ta menos. I esei ta interesante ku nos tambe ta bai papia, no solamente kerstboom, so ya ku nos ta drenta december, nos ta bai papia tambe riba klapchi, aña aki kuantu ta bai tin, kuantu a resta aña pasá i kuantu ta bai tin, pasobra esei tambe ta otro mas ku pa aña nos a ripará ku e kantidat a baha tambe. Hopi hende ya no ta kumprando hopi klapchi mas, Pasobra atrobe e situacion economico mes ta pone cu hopi hende ta pensa hopi hopi bes si bo ta bay letterlijk kima e placa ey of bo ta bay wardele. So tin ora ta haci dolor, no? Y e prijs di klapchinan tambe a A bay subi, halto. si. Nos ta wak, nos ta bay tin Rubin pa nos combersa cune tambe den e proximo edicion di Nos Mainta pa nos a hisa con esaki tambe ta bay, pasobra semper nan ta combine cu esunnan di aña pasa cu a resta, no? Pero nos ta bai wak si kantidat tambe a baha, e ta keda men kos. I preisnan tambe nos nos ta bai wak. Aunke Rubin no por papia di preis si, pero nos ta bai wak ora ku nan kuminsá pone paketenan riba social media kon esakinan ta tambe. Den otro informacion cu mi tin, awe ta e ultimo dia di e temporada di horcan, esey a pasa. Mientras tanto, un ta caba, otro temporada ta cuminsa, pero e temporada cu ta cuminsa djawo pa luna di mei no ta cay mucho pa Aruba of nos region, e ta cay mas pa Merca, caminda tornadonan a cuminsa, e temporada di mal temponan, snowstorm, e con aki a cuminsa na e parti e continente di Merca y Europa. Tambe di akinan mi kier a duna un palabra di danki na e director di Meteo, señor Dave pa Barkemeyer pa su input durante for di season, for di dia prome di juni pa awo. E tabata haci un edicion special ke ta manda mi ku ta un mas fresco, mas mainta tempran, cinco or, cinco or y media, seis or, ya caba mi ta haña informacion aki. Mi kier a agradeci un bia mas pa e trabou y ke la entrega den esaki. Hopi hopi danki pa esaki. Awe ta e ultimo boletin oficial di dje Pa loke ta e temporada di Temporada di horcan. I awe mag di sigui yobe? Si. Pa mi ku si. Awe, awe, e dia awe, e dia di awe ta bay sigui yobe asina aki te kua tardi bani. Dus shona no wòrdu lo bay laba Ora auto. mi kabe traha, mi ta bay keda. Probablemente Papa den mu. karea di DC, probablemente entre djesnor ku, entre djesnor ku djesnor i mei uno tin poko yobi. Dus shona, si bo wak Xiomara Banda di caminda ta cana bay cas. Please, no pasa den e plas, pasa leu asina. No worry, paso bay deze mi ta crece auto yo ya mi ta muha caba ke men. Mak niks No ta keda manera puyito muha, no nada. Pero atrobe e un temporada hopi dushi cu nos ta desea tur hende di berdad den famia, den e seno familiar pa traha cu nan hunto. Hopi ta awor aki nan ta cuminsa tambe a prepara, decora e cas un tiki mas, otronan trahando ayaca, pasobra esey tambe ta un tradicion di hopi famia, nan mes ta traha na ayaca, no. Ke men esaki ta un temporada di berdad di union y cu nos por uni y laga tur diferencia un banda. Papiando di esey, ayer atrobe mayoria anto, mayoria a uni pa asina apoya Hulanda y Hulanda den mundial a gana. Ke men Eso. Hasta ahí, no sé. Sí, Hulanda ta a gana su wega ayer, aki ta un wega cu tabata primera cu e lo bay gana. Malo lo ta si nan lo a perde of empata. Nan por a hinca otro gol pero el a worde descualifica, no? Na momento ku e gai tochi ku e na wak ku ta su man el a dal den e bala. Sí, el a tene e bala. Pasobra tur hende kanta gol pero esei sa nan a kit'el. Ke e tata por tin E var e tin hopi hende rabiá. Pero nan ta bisa gana ta gana. Gana ta gana. Sí, e ta gana. Pa wou, ba wak konta pa despues si. Djasabra no? Djasabra nan ta hunga bek? Djasabra, sigur mi. Djasabra nan a kou ku Merka. Leo, djasabra nan a bek no? Leo ta duna nos update. Djasabra. Kua partido Leo ta? Hunto ku Merka. Leo, kua partido bo ta? RCA. RCA. Merka su wega ku Iran tabata ta hopi pisá, hopi fuerte, apesar di tur e situashon ekonómiko, no, e situashon polítiko ku tin rònt di henter e koki, ta tin un tremendo wega. Ami ta apoyá nan pasobra nan no tabata un pais ku ta hunga futbòl. Despues ku mundial a tuma lugá na Merka bèk, segun mi den añanan nobenta i piko nei, 94 no? Si, na aña 94, anto djinan Merka kuminsá pone su mes riba riba tereno pa hunga futbòl, pero en kambio e ekipo di hende muhé di Merka si ta kampion. Si. Nan tin un par di aña dominando e e titulo aki, hopi hopi great mes. I m'a komprendé tambe, mi no ta hopi sigur, tin un wega ku tin un refri di hende muher ku ta bai hasi su Tres debut. refri hende muher Tres tene. refri, Tres imagina bo, refri nan ta hende bai muher. hasi Pa debut promé den e biaha wega. den historia di mundial, Tremendo. tres refri hende muher. Anto nan ta keda roter nan, pa asina nan tambe por ta parti di e mundial akinan. Mi di Ta sa bo, promé biaha den historia di mundial ku e refri muhernan mag di partisipá den mundial. Mi ke sa e ta bai habri porta pa e siguiente mundialnan ku lo bini, Cu nos ta bai tin mas. Claro! Y pakico no? Contento que esey. Pakico no? Yes. Y bueno. No, Bon. nos ta cla loke nos bai ariba un dia manera awe den historia. Nos ta pasa pa e segmento special aki cu nos ta compila cu hopi amor pa asina aki pa comparti cu bosan, hibando boso bek den memoria di cosnan cu a sosode riba un dia manera awe, 30 di november, e ultimo dia di e temporada di horcan. Nos ta haci un resumen chikito di esaki. Nos ta bai pa esaki. Awe dia 30 di novèmber ta e último dia di e temporada di horkan Atlántico, Caribe i Golfo di México. Pero esaki no ta nifiká ku ta fin di e tormenta. E temporada di horkan ta kuminsá dia promé di yüni kada aña, momento ku naturalesa ta trese un siklon tropikal ku ta den rotashon di e sistema di tempu ku preshon abou. E ta kuminsá promé komo un depreshon tropikal ku un number, ku forsa di biento di 61 kilometer òf mas. Na momento ku e tormenta yega 119 kilometer pa ora òf mas, e ta kambia i e ta haña nòmber di horkan. Historia a siña nos ku e último shete añanan konsekutivamente e temporada ta kuminsá mas tempran ku promé di yüni, ku ta e fecha ofisial ku e temporada di horkan ta kuminsá. Pa e próksimo aña lo no ta un eksepshon. National Hurricane Center ta premirá ku pa binti 23 e aktividatnan di e temporada di horkan lo kuminsá den e di dos siman di mei. Esaki ta un storia úniko. Te ku e dia di awe tabata e promé i úniko biaha ku esaki a pasa. Kaminda un meteorit ta kai na mundu i e ta dal un hende. Riba un dia manera awe na 1954, un meteorit ta kai na mundu i nèt promé ku impakto e ta parti den tres pida i un de pidanan ta dal den un kas. Pasa dor di e dak, bons den un radio i ta dal e señora aki, Elizabeth Hutch, na su heup net na momento ke tabata drumí riba e sofá den sala di su kas situá na Sylacauga, Alabama. E piedra di espasio tabata un meteorit di sulfur ku tabata pisa 8.5 liber i ta midi shete duim di largura. E víktima Hutch no a keda heridá permanentemente, pero a sufri un gòlpi hopi fuerte ku a hincha bira blou na su heup i pia. E registro antigua chino ta papia di personanan heridá o matá pa kaida di meteorit, pero nunka komprobá. Pero e meteorit di Sylacauga tabata e promé registrashon moderno ofisial di e tipo di leshon humano aki. Tin un storia di dia 28 di yüni 1911 kaminda un meteorit Nakla a dal un kachó mata na Egipto, apesar ku esaki tampoko nunka a keda aprobá. The Wall ta e di 11 álbum di studio ku e banda ingles di rock progresivo Pink Floyd ta lansa riba un dia manera awe na 1979, lansando e kansion Another Brick in the Wall. E álbum aki tabata un éksito komersialmente, okupando e posishon number uno riba e lista di éksito merikano pa 15 siman i number tres na Gran Britania. Inisialmente e kansion a risibí reakshonnan miksto for di krítikonan, pero despues e ta aloká komo un di e álbumnan mas grandi di tur tempu i un di e mihor produkshonnan di e banda. Riba un dia manera awe na 1982, e kantante i kompositor merikano Michael Jackson ta lansa su di seis studio album, Thriller, produsí pa Quincy Jones kende a traha ku Michael Jackson den e album anterior na aña 1979, Off the Wall. Michael Jackson kier a krea un album ku kada un di e kansionnan ta un bòm. Kuminsando ku e éksito aki, The Girl Is Mine, huntu ku e eks-Beatle Paul McCartney. E album a produsí éksito grandi manera Wanna Be Starting Something, Beat It, Billie Jean i e monster hit aki, Thriller. Grabashon a tuma lugar for di luna di aprel pa novèmber 1982 den un studio di grabashon Westlake Recording Studio na Los Angeles, California pa un budget di produkshon di 750 mil dòler. Riba un dia manera awe na 1966, Barbados ta bira independiente despues ku Parlamento di Reino Uní a aprobá e lei di nan independensia i ta konta ku un desfile elaborá i pa promé biaha nan a hisa nan propio bandera i toka nan himno nashonal. E estado a haña su independensia pero a keda mantené lasonan kultural, skolnan, religion i gobièrnu a keda sentral den e sistema britániko. Riba un dia manera awe, 55 aña despues, na 2021, Barbados ta bira repúblika na momento ku nan ta kita e reina britániko, Reina Elizabeth dos, komo kabes di estado. Esaki a nifiká un momento históriko pasobra despues di 396 aña e isla no ta mas bou di e sistema monargia britániko. Sandra Mason ta huramentá komo e promé presidente di Repúblika Barbados i e promé minister Mia Mottley ta deklará e kantante Rihanna ku a nase na Barbados komo National Hero. Bon bini den Mainta Informativo, laga nos kuminsá di bia ku nos promé informe. Den konekshon ku Dia Internashonal di Eliminashon di Violensia kontra Hende Muher, vários fundashon a organisá diferente aktividat. Entre nan eksibishon yamá She's Gone, komo tambe un obra yamá Stop the Beating. Gobierno di Aruba tambe a participa y apoya e causa mundial Orange the World dor di ilumina bestuurskantoor cu luz oraño. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. Desde 25 di november te cu 10 di december tin 16 dia di activismo unda a organisa varios actividad pa trece concientisacion riba e tema di abuso. Un di e evento ta un exposicion di She's Gone na Cas di Cultura unda varios fundacion a participa. Julien Durante Hias ta informa mas. Nos tin un exhibicion cu ta parti di nos dieseis dia di activismo contra violencia di hende muhe y mucha. Actualmente nos tin un exhibicion di Karen Goldstein cu ta nos artista cu nos a invita directamente di Israel, e ta algo internacional. Actualmente mane boso por mira mi tras tin diferente pañanan colga. Cual ta parti di e exhibicion artistico aki cu ta pañanan cu ta pertenece na victimanan di feminicidio. Proceso pa por yega na e pañanan aki ta basicamente un proceso basta largo. Mester papia cu famianan prome di e victimanan aki, cual nan ta identifica. Nan ta identifiká e víktimanan, e famianan i despues tene un kombersashon ku nan i pidi konsentimiento i tambe splika nan e propósito di e inisiativa aki ku Karen tin pa ku e eksposishon aki. So básikamente e ta e ta keda na e famia si e pañanan aki ta wòrdu duná òf nò i nan ta duna total konsientimiento i kontrol na e artista. Via di un manera legal di un consentimiento firmá pa asina nan por presentá i pasa dor di ful mundo ku e pañanan aki, pasobra esaki ta e propósito di e eksibishon aki. Minister President Evelyn Wever-Croes tambe tabata presente durante e evento y a encurasha tur ciudadano pa duna nos maximo esfuerso pa yuda stop cu violencia contra hende muhe. Akinan tin un bo bisa un eksposishon hopi impreshonante ku a wòrdu organisá dor di diferente stakeholders. Nos ta mira akinan naturalmente SEDEM ku ta e ofisina di gobièrnu ku ta atendé ku derecho di hende muher. Bo tin tambe Fundashon Kontra Violensia Relashonal, pero bo tin tambe institutonan internashonal manera Nashonnan Uní ku ta UNHCR i tambe HIAS. Nan a sera kabes i nan a trese un artista ku ta ekspresá. Mi ta kere na un forma hopi, hopi minucioso kico ke men ora cu un hende muher wordo asesina den un un relacion door di su pareha. E expresion yama she's gone, ke men e e no ta ei mas, el a bay. Pero bo ta weta paña di e hende muhernan cu ta wordo exhibi, hende muhernan cu a wordo mata pa nan pareha. Y lamentablemente aki na Aruba tambe nos tin e problema aki nan y e dolor aki den hopi famia. Tin hopi hende muher ku ta biba den un relashon di violensia, tin ku a logra sali afó i tin ku a wòrdu asesiná. I awe nos ta para ketu na Natasha, un rubiano ku a wòrdu asesiná pa su pareha ora kier a sali for di e relashon, ku a laga dos yu atras. Dos yunan a mira kiko a pasa ku su mama i awe nos a skucha di su ruman muhé. Cuanto dolor algo asina ta ocasiona. Mi ta spera cu e dia di awe nos tur cada un tuma e tempo, tanto hende homber, hende muher, pa papia di e topico aki, pasobra nos tur conoce hende cu ta biba den e situacion ki, pasando den e problemanan di violencia den un relacion, tal vez serio, tal vez menos serio, pero paso nos ta na Aruba, nos no ta gusta mete den bida di hende, nos no ta bisa nada, mi ta kere den e caso aki nos tin cu mete, paso nos por salba bida, hunto nos por para esaki. Ban pone atencion na kico ta pasa rond di nos, nos yiunan, yiu muher, yiu homber, nos rumannan, nos subrinanan, nos mayornan, nos tantanan, nos welo, nos welanan, y mete den nan bida ora cu ta pa salba nan bida. Gobierno di Aruba tambe a uni na e causa mundial Orange the World na unda e luz oranje a ilumina bestuurkantoor. E tema di Orange the World pa 2022 ta Uni y combati e violencia di hende muhe y mucha muhe. Tambe en konekshon ku Dia Internashonal di Eliminashon di Violensia kontra Hende Muhé i Dia Internashonal di Mucha, Universidat di Aruba a organisá un eksibishon di paña di e marka di violensia familiar. Clemencia Eugene di Universidat di Aruba ta elaborá mas. The students of the social work program, especially those who are pursuing the course Family Law, the course Family Violence, the course Social Legislation and Policy, the course Advocacy, New Media and Change. We've all come together to collaborate with Fundación Contra Violencia Relacional, who will be helping put up the play Stop the Beating. And the exhibition is a compilation of school children and the community putting their messages together on t-shirt so as to promote zero tolerance for violence against women, girls, boys, men, and everyone in the community. Otro evento tabata un obra di teatro pa asina sigui concientisa e comunidad di Aruba riba tema di abuso. E obra, bou e nomber di Stop the Beating, un obra cu ta enfoca riba e perspectiva di e sobreviviente y agresor. Como tambe un obra cu tin como meta pa kibra silencio y cuminsa tin un conversacion riba e tema di abuso. Richelle Amerlaan di Fundacion Contra Violencia Relacional ta elabora mas riba e obra Stop the Beating. Stop the Beating eigenlijk ta un obra ku ta papia di e maltrato di un tata kontra su yu, pero ku ta ta demostrá tambe ku eigenlijk komo agresor e agresor tambe tin su historia. E meneer aki Arshel Thompson ta un yu Kòrsou bibá na Hulanda, studiá na Hulanda, ku ta hasi obranan teatral riba tópikonan ku ainda den nos komunidat ta tabú òf nos no tin òf nos tin bèrgwensa di papia di nan, ban pone asina. Den e kaso aki e tema ku nos a skohe ta un tiki relatá na e parti di violensia kontra mucha muhé i hende muhé, kaminda ku eigenlijk e ta konta di e e e maltrato di un tata na su yu, kaminda ku bo ta wak na final di e obra hopi bunita. E ta un obra mi por bisa ku ta hopi impaktante, hopi emoshonal. Faktor manera kultura, religion etcetera ta hunga un ròl den esaki, pero si mi por bisa ku E parti di e rekonosé ta kuminsá na un edat yòn. Por ehèmpel, loke nos fundashon ta hasi ta kuminsá na konsientisá, duna informashon, pasobra nos ta biba den un kultura ke ta asina normalisá ku eigentlik nos no sa. I una bes ku nos hasi e tipo di obranan aki ku juist ta pa konsientisá, juist ta pa habri kombersashon di bisa ku bo sa mi ta wòrdu maltratá òf rekonosé, i nan bo ta kuminsá rekonosé. Wak, ku bo ta wòrdu maltratá bo sa kaba ku algu no ta okey. Algo den bo bo kabes, den bo sentimentu ta bisa ku this is not okay. Hañando informashon, hañando fundashonnan, tin diferente fundashon ku ta duna charla, lezing, informashon di e topikonan aki ku por duna e muchanan òf pueblo en general e tools pa bisa bo sa mi ta wòrdu maltratá, rekonosé. Una bes bo rekonosé, bo por traha riba dje. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Mainta Informativo. I djamars último, China a komprometé nan mes pa aselerá e oumento di kantidat di vakunashon di persona mayor di ochenta aña i pa sigui oumentá e vakunashon di personan entre sesenta pa setenta aña kontra coronavirus. E desishon aki ta despues di e manifestashon históriko ku a tuma lugar kontra e medida di lockdown. China acelerará la vacunación de los mayores contra el coronavirus. Así lo decidió la Comisión Nacional de Salud del gigante asiático dos días después de unas manifestaciones históricas contra las restricciones sanitarias. Según indicaron a la prensa los responsables, actualmente menos de dos tercios de los habitantes de más de 80 años están plenamente vacunados. Luego de las protestas del fin de semana en numerosas ciudades, estaban previstas más manifestaciones que no tuvieron lugar debido a una fuerte presencia policial. En Shanghái, cerca del sitio donde se realizaron las protestas el fin de semana, los propietarios de los bares dijeron a AFP que recibieron órdenes de cerrar a las 22 horas bajo el motivo de control de la epidemia. Sin embargo, hubo algunas protestas esporádicas en otros lugares. En Hong Kong, decenas de estudiantes se congregaron para honrar a las víctimas del incendio de Urumqi, capital de la región de Xinjiang, que fue el elemento desencadenante para las manifestaciones más extensas desde el movimiento pro-democracia de 1989. El gobierno desmintió el lunes las denuncias de que el trabajo de los bomberos se habría visto entorpecido por la normativa sanitaria. I nos tin hopi dia sin tende di dje. E viruela di makako awor a kambia di nòmber pa Mpox. Esaki ta igual den tur idioma, segun Organisashon Mundial di Salud ku a anunsiá esaki djaluna último. E kambio di nòmber aki ta debí na deklarashonnan rasista ku tabata tin. Nuevo nombre para la viruela del mono. La Organización Mundial de la Salud anunció el lunes que pasará a llamarse Mpox en todos los idiomas. El organismo recordó que cuando comenzó el brote de la enfermedad en mayo de 2022, se observaron declaraciones racistas y estigmatizantes en redes, lo que hizo que algunos países y personas pidieran un cambio de nombre. Ahora ambos nombres serán utilizados durante un año antes de que el término monkeypox o viruela del mono sea reemplazado por completo. La enfermedad fue bautizada así porque fue identificada originalmente en monos destinados a la investigación en Dinamarca en 1958, pero se desarrolla más comúnmente en roedores. Se notificó por primera vez en humanos en 1970 en la República Democrática del Congo. Su propagación a humanos se limitaba hasta ahora a ciertos países de África Occidental, donde es endémica, pero en mayo empezaron a aparecer casos de Mpox en todo el mundo. Este año se han notificado a la OMS unos 81.000 casos y 55 muertes en 110 países. E bida di prizon no ta fásil. Den prizon na Portugal e presonan ta praktiká e arte di baile pa distraí nan mes. E prizon ta duna workshop pa prepará e reklusonan pa reentregá bèk den komunidat i yuda nan mentalmente pa no pensa riba nan problemanan. Bon, asina tambe poko poko yegando na parti final di Mainta Informativo, nos ta pasa pa nos kolega Ivan ku tin e situashon di tempo awe mainta. Tempo ta un presentashon di The Specialist. Meitje ta informá awe 30 di novèmber, awe ta e final di e temporada di horkan. Nos ta bai di biaha pa Lamá Karibe i region lokal. E sistema di preshon haltu den Atlántiko ta hasi ku bientu ta moderá te basta fuerte den ráfaga durante e próksimo bintikuater ora. Humedat na e momento aki di 79% den e bientu oost i noordoost aki ta pone de bes en kuando basta nubia pasa den nos region òf riba nos isla Aruba. Esaki lo produsí un yobida for di fingi fingi te na breve riba sierto lokalidat di nos isla for di e momentonan aki te rònt di shetor di awenochi. Kondishon di lamá ta moderá na e parti oost en noordwest ku olanan entre kuatro, sinku i lokalmente seis pia. Solo ta baha seis or i diesun minüt i pa seis or i 35 lo ta kompletamente skur. Pa mas informashon di medio bo por keda riba nan website òf via nan Facebook i bo ta haña tur informashon. E tempu di awa ta keda manera e ta na e momento aki te ki oranan di adelantari. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bèk djis aki rato ku mucho mas den Nos Mainta. E temporada di mas gusta ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shop. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hep bo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa acompaña nos y nos hopi contento cu semper bo ta hunto cu nos. Y e temporada mas dushi fin di aña kinan tambe nos ta bay ta duna bo hopi informacion di hopi, nos ta bisa acontecimentonan, cosa cu ta tuma lugar, eventonan, ofertanan, campañanan Y hopi mas. Y awe, manera semper, nos ta yama un felis mainta na Mila cu Xavi cu ta hunto cu nos, grupo di oracion di muchanan of hobennan cu ta haci un diferencia pasobra hopi bes nos ta lubida cu nos tin cu corda cu esun e riba ta esun cu ta provee nos cada dia, ta duna nos un dia di regalo y nos tin cu siña nos chikitonan di chikito caba tin balor y norma pero tambe e amor y e cariño pa nos Creador. Anto awe Mila cu Xavi di conta nos tambe di nan grupo di oracion pa hobennan y cu nan ta haci algo excepcional cu e hobennan. Con bay Mila y Xavi? Feliz mainta. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Sí, eigenlijk nos ta bini di Pastoral Juvenil Aruba. Pastoral Juvenil Aruba ta un un grupo eigenlijk ku ta take care di tur e gruponan hubenil di Aruba. Dus nos meta ta pa aktualmente nos meta ta pa forma grupo di orashonnan hubenil den tur parokia. Esei ta hopi great. Sí, aktualmente na Aruba tin algun parokia ku ya kaba tin nan gruponan di hoben. Esei ta grupo di Dakota, grupo di Nort, Brazil tambe tin un par di hoben, pero e intencion ta pa e forma tur grupo den tur parokia. Anto esei ta nos tarea. Y esei ta algo hopi importante y interesante, no? Mi ta bisa atrobe hopi bes, awor aki mi sa cu tin un generacion hopi diferente cu nos generacion, cu hopi mayornan ta laga pa e muchanan dicidi ki religion nan ke bira, pero tog esaki na cierto momento por trece complicacion, vooral ora e muchanan haya nan den situacionnan dificil y tenso den bida, si nan no tin nada pa kere den dje, nan no tin una pa hou vast, esaki por trece hopi problemanan pa e mucha, no solamente den su bida cu ta continua como adulto, pero tambe mas dilanti. Anto Xavi abo como un hoben cu tambe forma parti di e grupo akinan pa hopi aña, den bo caso abo ta experiencia cu esaki ta reci un cambio den bo bida, Xavi? Sigur cu si. Masha danki trobe Xiomara pa e programa. Corecto, manera Xiomara ta splica cu e no ta dificil pa bo haña hobennan awendia. Nos no mi no ke bai na e parti di no logra haña hobennan, pero pa ami como hoben atrae otro hobennan bisa ey bo sa nos tin pastoral cu ta echt como ta bisa e ta hopi activo unda cu tin yen trabou den djele, nos tin parti di social media, nos tin diferente. trabounan ku nos tin pa hóbennan traha. Dus nos no ta un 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 nos no ta pastoral hubenil laf, pero nos tin yen aktividatnan pa asina hóbennan por traha i asina nan Den yen proyekto, no? Si, korekto. Invita otro hóbennan tambe, no? I esaki ta algo interesante pasobra ora ku boso ta huntu den union, mi ta kere un ta apoyá otro, Xavi. Sigur ku si. I awendia manera mi a menshoná hopi hóbennan Jammer pa bisa esaki ta kana ku autoestima hopi abou i hopi bes hopi depresivo. Nos ta wak e salud mental a bai hopi atras bou di hubentut. I ora bo papia nan kisas palabra di Señor, nan bisa bo, no, pero ami no ta kere den nada. Anto esei ta algo di lamentá, pasobra e ora nan ta sinti un bashí den nan tambe, ku nan no tin algo pa wanta na dje. I den e kaso ki nan ora ku bo ta den e grupo di hóbennan, un ta apoyá otro, Xavi? Sigur ku si. Ami ku tin esun di e jeito ku ta move aki, move aya. Anto mi ta bisa, ey, ki bo ta hasi? Bo tin nada di hasi? Join us pastoral hubenil. Bo ta wak un kambio ora una bes ku nan drenta serka boso no, Xavi? Prome ora ku nan drenta, nos lo nos ta bai nos ta hasi retironan pa asina nan bira e parti di des bira famia di pastoral hubenil. Anto di e kambio des nan tin ku ser nan mes tambe no, dus ora nan ser nan mes bo bo ta wak hey e mucha a bin keto awoki wak awoki awoki ta papia ok laga e papia bai. Dus tin kambio tin kambio den ku pastoral hubenil ta i e retiro ta yuda e hobennan tambe. Claro, y vooral mi ta bisa trobe cu autoestima, ke dia di mañana nan ta tuma bon decisionnan, no ta bay den mal caminda, Xavi, cual nos sa cu esey tambe ta un problema awor aki den nos comunidad, y mi ta bole bay na e parti di lanta sin un religion, sin un creencia. Ami ta respeta tur religion y tur creencia, pero con tal bo tin algo cu bo ta wanta na djele. Y un mucha cu no ta kere den nada, e ta algo dificil awor na momento cu Mirla ke haya den situacion, mi ta bisa dificil den bida, Unda pe bai? Nos ta bezig eigenlijk ta haciendo un research pa nos wak kico eigenlijk ta pasando. Anto algo cu awor aki nana nos a cuminsa ripara ta cu hopi hoben no ta forma parti di grupo di oracion pa motibo cu ora nan bai scol nan ta ter nan. Anto esei ta un di e motibo, nan ta nan ta yama nan pastor, nan ta yama nan seur, nan ta yama nan tur sorti ko. Anto despues ta yega un momento ku e mucha no ke bai mas pasobra e no ta sintiel e agradabel dor ku na skol òf otro kaminda nan ta tenta nan. Anto esei ta un di e motibonan ku nos a bin haña sa awo i nos ta bezig ainda pa wak kiko ta kiko eigenlijk ta pasando pasobra nos tin ku bai hasi algu, esei ta sigur. I p'esei nos ta hasiendo un yamada na tur, tur, tur esnan ku ya kaba den pasado a forma parti di gruponan di hóben pa nan join nos pa asina nos por traha huntu pa mustra e muchanan aki ku no mester tin bèrgwensa, bo no mester tin miedu di bisa ku bo ta kere den den Dios. Pasobra Dios ta e úniko amor, Dios ta e úniko felisidat. Si bo no tin Dios den bo bida, bo no tin nada. Nada, paso mundo ta duna bo felicidad pa un rato, Dios ta duna bo felicidad pa semper. Y ki circunstancia cu presenta den bo bida, pa con dificil e ta, cu Dios bo ta sali. Sigur cu si, Mirla. Awor bosonan ta facil pa join e mayornan cu ta wak ta bisa boso, mi kier hinca mi yu, mi kier pa e forma parti di un of otro iglesia, di vooral e parti hubenil. Esaki con e tin cu bay, via ken e ta bay, Mirla? Awor, actualmente por Por komuniká ku pastor di parokia. Den kaso awor aki nan Sidney Tromp di Dakota por tuma kontakto ku nele, e tin un grupo di hóben. Tambe señora Marva Solognier di Solognier di Nort por tuma kontakto kuné. Tambe pastor Jairo di parokia di Santa Cruz. Nan tin un par di hóben tambe hopi aktivo den parti di mes di nar, dus ora por kontakte tambe. I por kontakt nos mes di Pastoral Hubenil i ora ei nos mes tambe por yuda den esei. Nos por guia e hoben ora pa un un parokia. Awor den e proyektonan ku bo sta hasi awor aki bo si uno aktual ta andando? Si, nos tin un proyekto hopi grandi, nos ta trahando hopi duru i nos tin mester di yudansa di komunidat, nos mester. Mi ta pasa e ora palabra pa Xavi. Xavi, konta nos di esaki. Wel, Pastoral Hubenil nos ta hasiendo un fundraising pa Jornada Mundial Hubentud 2023 na Portugal, e ta otro aña Portugal. Anto basicamente e ta ta cumpra bo tin e premionan, premionan ta cash, dus pa asina pueblo di Aruba yuda nos. pa kumpra ticket na balor di dies florin i e e sorteo lo tuma lugá dia ocho di yanüari. Dus nos tin un luna pa traha asina duru. Dus hunde ku e hóbennan tambe, hóbennan ta hopi aktivo, mi ta kontento ku e hóbennan ta asina aktivo tambe. I pa dia e sorteo tuma lugar ta dia ocho, e ta riba nos Facebook di Pastoral Hubenil, ta kuminsá dos or. Nos ta bai live ku e sorteo. Anto pa asina kada sorry, pa kada komunidat mi ta pidi komunidat yuda nos pa asina logra nos meta pa yega na Lisboa, Portugal. Esei ta algu hopi leuk. Ki bo ta bai hasi ora bo yega na Ora ku nos yega, ora ku nos yega enanan, esei ta sigur nos ta representá komo Aruba, dus nos ta bai hasi dia ku nos a yega Panama nos a kanta de laatste un kantika di Aruba, dus pasobra tabata tur otro paisnan tambe ta kanta, bini why not anos tampoko, dus nos por kanta kunuku di sei, nos a kanta nos himno, nos a kanta e himno tambe, anos ta yama el e himno di un kantika di misa. Ora ku nos yega ayanan, nos ta prepará, nos ta bai haña katesesis, nos ta bai haña, ta bai tin un dia di miserikòrdia tambe, e konsiertonan tambe di esunnan katóliko des Atenas, i esei ta keda sin falta, aunke aunke mi a falta esei pasobra e klima ta kambia, pero ya esei ta segun Dios su boluntat. Tambe tin e misa di Papa Francisco, e dia, e ultimo dia di Jornada Mundial nos ta sera ku misa. I ke mas nos tin ta haci? Ke boso tin un schedule hopi tight. Pero kuantu hoben ta bai e ora? Actualmente nos tin un total di 32 hoben, 30 na Aruba, dos na Hulanda y nos tin 18 adulto. Eseinan ta mayornan cu ta acompaña nan yunan. Awor aki nana nos preparacion manera Xavi a bisa ta pa nos logra haya fondo. Nos mester logra un total di 178 mil pa nos por logra pa tur e hobennan aki bai gratis. Dus nan ta trahando pa nan bai den un forma ku nan mesun esfuerso e pa partisipá anto na e jornada mundial. Esei ta e motibu pa kual nos tin nos ta bai tin durante awo te otro aña nos ta bai tin diferente aktividat pa rekoda fondo i manera Xavi a bisa un di nan ta bai ta e rifa ku premionan kèsh e ta shen florin pa buki i dies florin pa ticket i p'esei nos tin mester di komunidat pa yuda nos pa e logra e meta grandi aki p'e hobennan pasobra nan ta bai topa ku Papa Francisco. Awo kon komunidat por yuda bosonan dor di yega na e bukinan kinan si òf ta ticketnan kier tambe ta yuda pero unda nan ta haya bosonan e ora? Awor ki nana nan por haya e ticket serka e hobennan ku ta partisipá dus por check tambe na Parokia di Dakota, Parokia di Nort, Parokia di Santa Cruz, por check ku nos tambe di Pastoral Hubenil, serka Reginald, nan por yama 5936066, nan por contact nos i kumpra e buki. I e ta yuda bosonan tambe pa tur e hobennan ke por bai, pa nan por tin eksperensia kinan den nan bida i kaminda ku nan ta ser konosí ku hopi otro hobennan mas di otro paisnan ta algu hopi grandi i pa eksperensiá tambe kiko e ta pa kanta bo mesun kanshonnan na otro pais ku elogio tambe sigur di tur e otro paisnan ku ta wak bo. Ta algu hopi bunita i mi ta kere ta algu ku e hobennan ta ta trahando duru p'e tambe, Xavi. Sigur ku si. I no solamente na jornada nos ta bai peregriná, nos ta kana, nos ta bai nos ta bai nos ta bai yuda tambe, nos ta bai siña otro pais papia nos mesun lenguahe tambe, si ta algu hopi leuk ku mi a eksperensiá na Panama. Mi a bai Panama 2020. 2016. 21, Panama. 2016. 2016, sorry, 2016. Anto, uno ku e tabata un jornada tremendo, kana, bo mester tin bon kondishon pasobra si no, bo ta keda atras i bo tin ku bai mas dilanti. I ya, di mi eksperensia, pa asina mayornan tambe sa, hey, si un atrobe ku lo tin jornada, mi ta bai laga mi yu partisipá tambe, sa kiko jornada ta inkluí tambe den djele. Dus, mi ta pidi komunidat di Aruba yuda nos, pa asina nos yega na nos meta. I. Ku bosonan por bai Pa nos por logra bai Portugal otro aña. Sigur ku si, mi ta kasi konvensi Xavi ku nos hendenan ta hendenan ku ta komprendé i ta bondadoso i nos ta yuda tambe. Por ultimo Mirla, unda nan por kontak bo awor awor ki esnan ku ta bisa bo sa, mi ke yuda, mi kier kumpra e rifa kinan, mi kier kumpra kisas un buki, unda nan por kontak bosonan? Nan por kontak Regina Winklaar na 593 6066. E ta e persona enkargá ku esei, anto e ora ei e ta avi e ta parti e tarea pa tur hende, anto e ora ei nan ta kada hende ku kumpra ta risibí nan buki. Hopi nice. Mi ke gradisí bo Mila i Shafi tambe pa awe bin konta nos di e proyekto bunita kinan ku Aruba ta parti di dje, pero nos hóbennan ku ta marka un diferensia. Mi ta hopi proud di kada hóben, di kada mucha ku ta forma parti di iglesia, Pasobra bo ta formando un ser bunita, kaminda ke ta alabá Señor, e ta gradisí Señor, i ke dia di mañan situashonnan difísil ku por presentá, e sa unda pa e wanta duru na djele i pa e tuma bon desishonnan den bida. I mayornan tambe ku bo ta wak muchanan ku ta drenta iglesia, apoyá nan, bai ku nan e aktividat, eventonan, kompañá nan, i naturalmente siña tambe bo yu pa respetá desishon di otro muchanan i e parti di bullying ei no ta permisibel ni aseptabel. Danki Mila ku Xavi pa awe kompañá nos. Aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas pa abo den nos mainta. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero e sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Nos ta bek pa asina ki nos a kontinuá ku e programa Awe Meinta. Nos ta meimei di siman awe djerason na tur esnan ku ta kumpli un aña mas di bida awe nos sinsero felisitacion mas ku klaro. Nos siguiente invitadonan pa awe ta di Garden Group. Sigur sigur un di e patronisadornan grandi pa e mundial aki. Kontentu ku nan ta huntu ku nos den esaki. Bon dia ladies. Kos ta bon? Great, great. Nos tin akinan bani mi Givana. Givana, si. Anto ku Francine. Francine, si. Acompañando nos awe meinta. Paso nan tin kosnan bon pa konta nos. Paso mayan tin kos. Si. Kontami, Givana. Mayan nos tin nos Jingle and Mingle Christmas Market na nos oficina. Esaki ta un atardi pa anochi cu clientenan existente, clientenan nobo por pasa cerca nos pa ricibi informacion di nos producto, di nos servicionan, conoce nos coleganan, nan por cera un seguro nobo, nan por haci pagonan di seguro cu ta seguronan mas tanto di auto cu tin ta bay vence na januari. Nan por haci pago di esakinan. Durante di atardi aki di cuater y mei pa shete ora y mei. Ke men tin manera un un shopping night e ora. Si, ya. Bo por yam'é un shopping night, si. Pa ègt konosé kiko kiko nos tin di ofresé. Nos tin diferente produktonan ku nan ku e klientenan por haña informashon di dje, seguro di outo, seguro di biahe, seguro di kas, kandela, informashon di hipotek, seguro di bida, seguro di penshun. Sí, hopi di e seguronan aki ta kabando awor aki, no? E aña ta bai sera, hopi hende ta sera pa aña, tin hende ta sera mitad di aña, asina. Pero awor ke ta kabando, great ku boso ta duna e servisio aki. Sí, sí, e ta pa e klientenan tambe ku tin mester di hasi pago vooral di nan seguronan di outo ku ta kaduká na yanüari, ku no por tei serka nos Durante dia te ora nan nos ta ofresé oranan èkstra mañan. Hopi bon. Ora nos tende e bos di Francine tambe. Francine, tin un bunita app ku bo sa mustra mi. E teknologia awendia tur kos ta digital i ta hasi esei e trabou hopi mas fásil. Sí, nos tin nos EVB, esei ta bo tin un wallet app den bo telefon. Normalmente tin telefon ta bin kuné kaba, si no bo por download e. Ora bo paga nos ta manda bo un link, anto via di e link bo ta bai den bo wallet app i bo ta haya bo prueba di seguro den bo telefon einan. Imagina bo, mi no di kore kuné den dashboard mas. No. Asina kos ta Of bo bai. por paga online tambe i nos ta manda bo, pues bo no ni mester pasa, pero semper nos ta kontento si di risibí nos kolega, nos Hopi great. Cliente. clientenan serka nos. Kon e team ta prepará pa mañan? Wel, preparashonnan ta den full swing. Nos ta poniendo e ultimo touchnan na nos oficina. Nos ta haci sorpresanan pa nos clientenan pa mañan. Nos tin musica, nos tin dushi cos di come, cos di bebe pa nos clientenan por por pasa un rato cerca nos. Nos tin tambe e parti di e deseonan di fin di aña, cu ta e un parti extra tambe pa e anochi aki, pa e atardi aki cu nos ta cuminsa cune mañan, mañan djaweps. Mi a mira boso tin un bunita shirt, anto tras e shirt aki nos tin mucha sey boso aki tin un bunita logo di bisa Contenti Mirabo. Ey, ta un cos, contenti mira boso nan hunto cu nos. Tin un campaña andando. Sí, mañan nos campaña ta lansa tambe, nos campaña Contenti Mirabo. Esaki ta si un persona kier nomina un otro persona of un organisacion pa nan deseo por bira realidad. Si bo nota cu un persona haci un trabao excelente aña kinan of e mester algo pa cheer up un tiki, bo por nomina e persona kinan, pasa cerca nos, yena un formulario, cualkier di nos kerstboom y Guardian Group lo haci e deseo di e persona kinan bira Pasa cerca realidad. bosnan, ta hay un formulario Bo ta yena e persona ku bo wak, un persona ku ta traha, e ta hasi bon trabou òf e ta kuida e bario òf loke sea ku e persona ta hasi ku bo kier dun'el un bunita rekonosimentu. Anto bo ta yena su nòmber, kolg'é den kerstboom serka bosonan. Aha, i Guardian Group lo hasi e deseo einan bira realidat pa e personanan. E por ta un organisashon tambe, e por ta un skol, maestranan, E un persona ku a bawak òf un organisashon ku bawak ku hasi un bon trabou e aña akinan òf mester algu pa hasi nan tiki kontentu, anto e Guardian Group ta hasi nan deseo di kontenti mira nan kontentu tambe. Mi spera ku ami haña un foto ku pone. Ah, hopi hopi nice, hopi nice e idea aki ta ku bo ta trahando riba esaki. Sigur ku si. Tambe si tin personanan ku no lo por pasa personal na nos ofisina, nan por manda nos un WhatsApp i nos ta manda nan e formulario tambe pa nan por hasi nan deseo tòg. Ki number di WhatsApp nan tin ku usa pa esaki? Nos WhatsApp ta 738 3100. 738 3100. No ta e number e bon pasobra bo ta bai tin mester dje pa hopi. Korekto. Pa kualkier pregunta tambe por hasi riba e liña di WhatsApp einan. Tur pregunta bo por hasi. Si. Ey, hopi hopi leuk bo ta haci esaki pa boso clientenan. Con e aña a bay pa boso? E aña a bay hopi bon. Nos a tin un bon aña. Nos tin, si mi bisa mane, locual cu nos ta bay haci mañan eigenlijk tambe ta parti di di duna bek na nos clientenan cu tin añas y vooral e aña aki cu ta sigui sostene nos, cu ta clientenan nobo cu ta bin cerca nos, ta clientenan cu sa cu un seguro ta hopi importante eigenlijk. Sí, sí. Bo sa, despues cu nos tur a pasa den e pandemia aki, ta tin dos aña cu en principio e mundo digital ta haciendo cu nos no ta practicamente topa cu otro mas. Anto e cos cu bo sta haciendo aki ta hopi, hopi nice, cu ta duna oportunidad pa e hendenan ta acerca boso, boso tin contacto cu nan, Skucha nan doló, kualker informashon ku Yuda nan nan tin pa yuda. informashon, guia nan tambe pa sa presis kiko e kliente tin mester. Pasobra hopi hende ta pensa seguro kiko ta un seguro eigenlijk. I Bin serka nos e ora, nos ta duna bo informashon, nos ta guia bo den kiko presis bo mester ku ta spesifik pa e persona. Dus e ta e seguro pa e persona òf pa e negoshi tambe ku nan tin mester. Kiko ta e importansia pa tin un seguro? Kisas Francine por. Sí, bo kas ta bo hogar, pues e ta bo lugar unda bo ta sinti bo sigur i bo no sa nunka kiko por pasa. Ta p'esei e seguro ta na su lugá pa yuda bo, protehá bo den kasonan di emergensia ku por pasa bo. Ta meskos ku seguro di outo, nos tur nos tur tin un deber di tin un seguro mínimo un tersera parte pa nos responsabilidat legal. Pues, i si bo tin outo nobo tambe, bo lo kier protehá bo outo nobo, p'esei bo mester tin un seguro. Tremendo, tremendo. Hopi, hopi nice. Danki pa ta hunto cu nos. Y e dianan aki tambe tin, ya, for di un par di luna caba tin un tremendo campaña cu ta coriendo na television, no? Un jingle special cu ta core na television tambe. Sí. Sí, ta nos campaña di concientisa personanan riba caretera con nan comportacion mester ta y kico mester tene cuenta cune ora bo ta subi caretera. Sigur, sigur. Un tremendo trabou cu boso ta haciendo. Sigui cu e bunita trabou aki. Nos ta comparti bosnan cu e jingle di awe. Atel aki, ban wak e. Cu kico mester tene cuenta prome cu subi caminda cu mi auto? Sea sigur di kontrolá bo vehíkulo su lusnan, spil, brake i manehá semper ku bo seatbelts poní. Tur mucha bou 12 aña mester hasi uso di un child seat i mester ta sintá den e sienta patras di bo vehíkulo. Helping you take care of the things you care for. Kòrda esaki semper, si bo tin pregunta, tuma kontakto ku Guardian Group via nan WhatsApp 738 3100. Nos ta bèk. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Di manera semper nos a kla pa duna bo mas informashon den nos mainta. Danki pa tur e bunita komentarionan i tur esnan ku ta sigui nos tantu a mainta ora nos ta live pa nos studio prinsipal pero tambe den nos repetishonnan. Hopi danki pa e apoyo i kariño pasobra nos ta tuma esei hopi na kurason i nos ta traha kada edishon ku hopi amor pa bosonan. I papiando na persona tambe ku ta traha ku hopi amor i kariño ta Rayen ku awe Rayen ta huntu ku nos atrobe pa asina aki nos papia Festival di Dande pero pa nos muchanan. Ku ya kaba inskripshon a habri shona, esei ke men atento awor aki pasobra nos ta bai skucha kiko tur ta bai pasa e aña aki. Ren, danki pa kompañá mi, danki pa bin un rato pa nos por kombersá riba un inskripshon ku ta habri awe. Bon, el a habri kaba. El a habri kaba, oké. Bon dia. Bon dia. Sí, no, e inskripshon ta habrí en todo kaso. Anto nos ta bai te dia ocho di desèmber inskripshon ta habrí i e dia ei nos ta bai tira lòt tambe. E inscripcion ta tumando lugar via un formulario online riba nos pagina di Facebook di Comision Promove Cultura. Por haya e link pa inscribi, pero esnan cu no tin Facebook nan por manda un mensahe riba WhatsApp na 567 4090, ta ripiti, 567 4090 of na mi Chit un rato. Na mi speakbladje un rato. Of 560 8211. 560 8211. Esei ta e dos numbernan ku por manda e mensahe na dje pa nos asina manda e link pa hasi inskripshon di e muchanan. E ta bayendo bon? E ta bayendo bon te awor. Nos tin algun nòmber konosí kaba i algun nòmber nobo kaba ku nos a wak a drenta kaba. I nos ta, ya, pendiente pa e e siere di e inskripshon pa asina e meun dia ei anochi shete ora i mei nos lo tira lòt na Sentro di Bario Tanki Lender. Di ki aña pa ki aña su apiando muchanan ku tin partisipá? Sí, nos tin kuatro kategoria. Nos tin kategoria di kuatro pa seis aña, shete pa nuebe aña, dies pa diesdos aña i diestres pa diesshete aña. Tur tur e kategorianan ei ta kategoria di dande i tambe nos tin e kategoria di propio komposishon ku ta un solo kategoria. Esei ta mas tantu un, bo por bisa un premio pa e, òf un premio no, un partisipashon di e banda. Te ora e banda ta eskohé kua mucha òf ki edat nan kier pa kanta, pero e ora ta un solo premio tin pa loke ta propio komposishon i esaki ta mas un kantika dediká na temporada di fin di aña. Tin biaha nos ta haya un tiki mix ku Pasko i Aña Nobo, pero e intenshon ta pa krea kansionnan ku ta dediká na e parti di kambio di aña. Esaki ta algo hopi great. I e muchanan mi ta imaginá ku nan ta bai serka esnan konosí kaba pa skibi nan komposishon pa nan, vooral tambe parti di kansion propio. Esaki ya kaba mi ta imaginá ku e ta den ful preparashon. Esnan ku a inskribí ya a duna di konosé tambe kaba ku ken nan ta bai etcetera, ku esei ta bai hinká den Sí, otro dus hende. den e parti di inskripshon bo mester tin kaba bo banda ku ta kompañá bo. Ya den kaso ku ta dande ta esei ta e úniko pregunta ku nos ta ègt hasi. Lógiko tambe bo tin ku upload un ID di e mucha pa nos por konfirmá e edat. Anto e parti di propio komposishon sí loke ta wòrdu eksigí ta ku ya kaba bo tin e título, e kantika ta eigenlik mester ta kla, e ritmo, e banda tambe, e kompositor, areglista, tur eseinan ta ta rekisitonan ku nos ta pidi e ora i tambe kopia di e letranan pa nos por prepará esakinan pa e huradonan. Fantástiko! I kende tur ta hurado òf ainda esei no ta konosí? Esei no ta konosí ainda. Hopi biaha nos ta warda e inskripshon tuma lugá Pasobra ora nos por wak tambe ken tur por wordo acerca pasobra bo bo ya e Aruba ta chikito anto tin biaha bo ta haya cu ya famia cu tur eseinan dus bo mester evita eseinan dus nos ta warda prome duna e muchanan un chens di di inscribi anto e ora ey nos ta bay pa e parti di e di escoge e huradonan. E festival e aña aki ta bay ta dia 28 di december cuminsando pa seis or di atardi na Centro di Bario Tanki Leander y esaki ta nos di 22 edicion di e festival. Sí. Hopi great. Bo ta expect hopi mucha aña aki? Sí, mirando cu nos a, nos a, dos añanan anterior nos a haci dande den forma virtual, anto mi ta spera cu e aña aki no solamente e cantidad di e muchanan ta bay subi, pero mi ta spera tambe cu e publico por bin bek na, na Centro di Bario den e caso aki y, y duna e mesun apoyo Caluroso cu nan ta duna e muchanan tur aña ora cu tin festival di di dande. Sí, e muchanan ta expect esey tambe, no? Pasobra nan ta bay duna un tremendo presentacion, nan ta siña con aki fo'i cabes pa nan bay duna un presentacion di kita sombrero y nos mester te nan. No solamente famianan, pero tambe publico, Aruba en general, pasobra by the way dande ta di nos, no? E ta di un otro pais. E ta algo di nos y ami ta elogia bosonan como comision. ku ta hasi esaki pa nos muchanan i despues mas dilanti komishon tambe pa adultonan, pasobra si nos no ta mantené loke ta di nos Rayan e koki ta bai pèrdí. I ami ta hopi kontentu di tipo di, mi ta bisa atrobe, organisashon i fundashonnan ku ta traha pa mantené nos kultura, loke ta di nos. I nos tin ku, manera bo ta bisa, bo ta kuminsá ku e chikitonan. Hinka den nan ku dande ta di nos, e ta algu great, algu leuk pa nan tambe por sigui kuné. Sí, i bo, pero bo ta wak tambe den, den, den bintidos aña ku mi tin ku ta forma parti di e organisashon aki, e parti great ta ku bo ta wak ku e muchanan ku ta sigui bai den festival di adulto, pero tambe bo ta wak E muchanan a bira, nan mes a kuminsá bira embahador di nos nos kultura, ku nan mes ta, dor ku nan ta partisipá den e festival ku nan nan ta sinti ku e ta algo di nan, ku nan tambe ta bai eifó, anto nan tambe ta papia di dande. Anto hopi biaha bo ta wak nan wowo ta bria ora ku nan ta papia di dande, anto esei ta algo ku ta ku ta pa nos hopi bunita pasobra e ta mission accomplished, no? E ta un herencia ta, nos tin ku keda traspasá tur loke ta nos konosementu i atrobe nos idioma ku ami ta apoyá Hopi mes ku nos ta hasi tipo di di festivalnan asina aki, kanshonnan tambe i tur na papiamentu, na nos dushi papiamentu dunando honor tambe na nos idioma Reina. Esaki ta algu hopi bunita i ke dia di mañan e generashon aki ta sigui traspasá nos konosementu, herensia kultural pa e otro generashonnan. Sigur, i esei herensia ta nos idioma tambe, anto esaki tambe ta Den tur e festivalnan ku nos ta organisá e parti di idioma ta asina importante pasobra esei ta loke nos nos tin pa nos yunan tambe. Anto mi ta kere ku e festival aki tambe nos ta logra esei ku nos ta perkurá ku nos idioma ta keda keda bibo den forma di músika tambe. Bueno Rayan, pa awor aki e ora tur esnan ku kier inskribí por hasié te dia ocho tin chèns ainda. Te dia ocho tin chèns ainda. Manera mi a bisa si bo no tin Facebook e dos numbernan di telefon ku mi a duna ta via WhatsApp nos ta manda e link e ora por hasi e inskripshon via e link ku haya. I dia ocho di desèmber pa shete or di anochi nos ta kuminsá warda tur hende pa shete or i mei nos por tira lòt. Entre shete or ku shete or i mei esei tambe ta un posibilidat ainda ku nos por yuda e personanan ku no no a logra inskribí na kas òf kisas no tin internet òf manera pa hasi inskripshon, ku ainda entre shete or ku shete or i mei nan por yega serka nos i nos ta yuda nan ku e proseso. Anto shete or i mei nos ta tira lòt e ora pa nos tin e ora binti dia pa propagandá e festival i e muchanan tambe ku ta bai partisipá. E muchanan ku a partisipá aña pasá bo ta kòrda kende nan tur a gana? Fo'i kabes no. No sei si mi no ta kòrda ta hopi aña tin hopi muchanan ku ta gana anto e ta nos ta dor ku nos tin tantu kategoria tambe i e nan ta nos ta duna premiashon den tur kategoria un dos tres dus e ora tin tin diesdos ganador eigenlik e e dia anochi ei ku Cuatro rey of reina, depende. I importante ta ku mi ta imaginá ku e aña aki dor ku nos por hasi hopi mas ku e ultimo dos añanan, mi ta imaginá ku lo bo haya mas mucha. Pasobra aña pasá bo ta kòrda si tambe plus minus kuantu mucha bo Aña pasá nos ta ta tin rònt di binti mucha, si. Wèl, e aña aki mi ta imaginá ku lo ta hopi mas. Normal nos ta haya, normal nos ta den kareda di trinta, trinta, 35 nei nos tin pa dande. Tin un limit ku bo ta bisa ku einan bo ta tuma? Si, nos limite ta 35. Pasobra nos a yega di tuma mas, anto nos tin ku hou rekening ku e orario, e kambionan di banda, dus tin i tin antes nos tabata tin bandanan ku ta bai ku nuebe, dies mucha, pero anan tambe a kumsa bisa nos ku e ta bira hopi. Op un gegeven moment bo tin ku train tur e muchanan aki, dus e ora esei tambe ta un un parti ku mester mester hou rekening kuné i I esei mi kier a puntra bo, ki ora i ora pa ki ora e festival mes ta kuminsá? Si, e festival ta kuminsá seis or, dus nos Nos intencion ta pa seis or ta canta himno y djey nos ta ranca sali. Tur cos ta depende tambe e cantidad di participante cu nos haya. Ban bisa cu nos haya binti, anto e ora nos por schuife di seis or pa shet or pa e comienzo. Pero e ta depende. E ta depende. Awokinan e planeacion ta seis or pa diesdos or. Nos no kier e muchanan mas laat cu diesdos or riba stage. No, no, y pasobra bo tin diferente edad tambe, no? Si, si. Nos ta den vakantietijd, si, dus esey no, esey no ta echt un issue, pero toch Nan ta keda mucho vooral e chikitonan, bo no ke nan den oranan laat riba kaya. Y nos no ke haya critica tampoco. No. Danki Rayan, un bes mas pa asina aki konta nos ku ya tur kos ta den preparashon, inskripshon ta habri kaba y ku nos expect ku e pueblo di Aruba, vooral nos muchanan, nos hubentud, Ta join e actividad akinan, pasobra mi sa cu nos tin hopi talento y si nunca bo yun participa no ta nada, ta ora pa bo lag'ele participa. Hopi danki na bosonan. Danki na boso Shomara cu semper ta porta habri pa nos por duna informacion na comunidad. Sigur cu si, nos ta apoya nos hendenan, nos cultura, nos tradicion, asina ta akinan den nos mainta e porta ta hancho habri pa tur actividad cu ta di nos. Pa awor aki nos ta bay cu nos colega Lahin cu dos bani placa, aki rato nos ta bek. Thank you. Bon bini na nos mainta. Awe nos tin como invitada señora Paloma Osorio cu ta presidente di un fundacion cu recientemente a Establesé su mes bou di nòmber Fundashon Plan di Bida. Di manera nos ta nos sa nos tur mester di un plan di bida ku ta inkluí, entre otro, e nesesidat pa tin un bon maneho di finansas propio. Promé ku mi sigui ku Paloma mi kier djis duna boso algun stadístikanan hopi importante pa nos realisá e problemátika aki tambe den nos pais. Si nos wak e e situashon aktual, kantidat mínimo ku bo tin mester pa bo biba na Aruba aktualmente ta 2.404 florin pa un persona solamente. Si bo ta ful un famia, dos persona adulto y dos mucha, esaki awor aki na aña 2022 ta 5.070 florin. Cu inflacion y tur esaki mi ta kere Paloma lo bay splica, e ta haci cu costo di bida ta bira mas dificil y bo finanzas tambe si bo no tene bon maneha por bira un problema. Y pesey nos tin un programa Fundacion Plan di Bida tin un programa caminda nan tin como meta pa duna servicionan den locual ta e area di finanzas. Paloma por splica nos un poco kico tur e fundacion ta encera y ki servicionan boso ta bay ofrece? Sigur, masha danki pa tin nos e mañana aki nan ayi. Fundacion tin como meta principal pa trece educacion financiero den cada hogar. Awor aki nan manera bo a bisa nos ta pasando un proceso despues di covid unda cu E inflashon ta tur kaminda, no solamente den produktonan pero tambe den servisio. E ta sumamente nesesario pa nos wòrdu konsientisá pa lokual ku ta maneho di finansas den kada hogar. Awo e fundashon aki ta resientemente el a wòrdu establesí. Boso tin un programa ku mi a komprendé ku ta bai den bario. Kiko tur e ta enserá i pakiko boso disidí di bai òf tuma e strategia aki di bai den bario? Wèl, huntamente ku Minister di Ekonomia, Minister Geoffrey Wever, nos a bin ku un proyekto ku yama Finansas den mi Hogar. Dikon? Pasobra e pueblo mester wòrdu eduká pa esaki. E ta un kurso kompletamente grátis, unda ku nos bai toka diferente áreanan di un kas ku di bèrdat mester wòrdu ahustá pa por tin un bon maneho di un finansa. Awor, nos ta enfoká den e bario dikon? Pasobra hopi biaha e personanan no tin akseso na edukashon finansiero. Kisas bo bisa na Aruba ainda nos no tin un burou, no tin un departamento ku ta enfoká den esaki, dus nos kier yega na nan eigenlijk. I e ta un, un, bo bisa un training, un programa ku ta gratis ke men tur hende por apliká òf tin un kosto mara na dje? Kon esaki ta bai? E ta un kurso di kuater seshon, dus kuater diferente fecha i e ta kompletamente gratis. Dus bo por inskribí bo mes, bo por inskribí na sinku seis ocho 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 kuater ocho, manda nos un message i ora nan nos ta manda rekisitonan pa ku esaki. Ok, mi ke bai den un tiki mi sobra mi no ke bai laga bo sin bai den e programa mes sin ku nos bai un tiki den lokual ta e kontenido pa esnan ku ta wak nos. Prome ku tur kos mi ke duna e posibilidat vooral pa nos penshonadonan pasobra hopi bia nan ta konfronta ku situashon kaminda nan a spar òf nan a yega na un sierto pòchi di plaka pero e pòchi einan e tempu ei tabata Bon, pero awor ki ku inflashon manera bo a menshoná e no ta sufisiente. Kiko un penshonado por hasi pa por tòg ya tin un bida finansiero un poko mas mihó ounke e entrada no ta yega? Korekto, sí. Mi ta kere ta un situashon difísil, pero si mi por duna un konseho ta pa no tene bèrgwensa. Pa mester komo penshonadonan tin diferente kompanianan ku ta ofresé deskuentonan, tin promoshonnan pa penshonado. Enton a mester mi ta sigur sigur a mester si bo aprovechá di esaki a mester bo por spar. Tur florin ku nos paga un florin ku mi por invertí den un otro área. Dus tuma provecho di esaki. Awor, mi sa ku e programa aki ta pa tur hende, tur hende por partisipá, pero ban bisa si tin hopi bia tin hendenan ku nan no sa ku nan tin un problema finansiero òf nan no a ripará òf nan no ke atmití. Kon un persona asina lo por identifiká, hey, mi tin eigentlik un situashon kinan ku lo ta bon por ta pa mi sigui un workshop asina? Bai mi ta kere, mi ta, mi opinion personal ta keda ku a bisa mal maneho di finansas ta eigenlijk un tipo di adikshon. Dikon? Pasobra e persona ku ta hasi el no ta konsiente di esaki. Awor, un manera ku nos por identifiká esaki ta si nos no tin kontrol di nos gastunan. Entonces si nos ta gasta tur lokual ku drenta, eigenlijk nos tin un problema. Ta hopi importante pa nos wak esaki un rato i para keto. Pasobra si e ta abo, tuma probecho di esaki. nos tin control di locual cu ta nos entrada pero tambe locual cu ta nos salida. O pa finalisa Paloma, un hogar of pa cualkier persona eigenlijk, kico ta un tip basico of practico cu bo por duna nan pa preveni cu nan ta gasta mas den locual nan ta gana den nan entrada? Mi ta kere algo sumamente importante pa esaki ta un presupuesto. A mester sa kico bo tin como entrada pero tambe locual cu ta salida. Kico ta esaki? Budgeting, ok? Budgeting ta basicamente mi tin un bedrag poni pa cada area di mi bida of di mi gastonan. Por ehempel, mi tin pa awa coriente, sitar, gasolin, cuminda. Esey ke men cu si mi placa di come afo a caba, mi no por coy di mi gasolin pa mi bay come afo, pasobra el a caba. Despues mi no ta bay tin gasolin pa core. Es ta sumamente importante pa nos tin control di locual cu nos tin, pa asina por tin control di locual cu nos ta gasta. Masha danki Paloma, manera boso scucha caba tin un programa hopi interesante di Fundacion Plan di Bida y si bo ta sinti den un area den finanzas bo falta autocontrol of no bo mester di hermen na manera budget ya bo sa bo por tuma contacto cu Fundacion Plan di Bida pa medio di Paloma Osorio. Masha danki no. Danki Nailene, dos banda di placa sumamente interesante, nos ta conversa riba esaki tur momento, bo ta haña informacionnan. Continuando cu mas, nos ta bay den e mundo di arte. Mundo di arte, nos ta ripara ultimo tempo, cuminsa, laga nos a pone asinki, cuminsa lanta cabes, caminda bo ta mira mas exposicion, bo ta mira mas obranan teatral y bo ta mira mas pelicula. Di nos di nos hendenan lokal ku ta drentando den e mundo aki, pero tur kos tin su kosto. I awe nos ta kombersá ku dos personahe, su nòmber ta Ginaira Winklaar i huntu ku mi gran amigo aki Charles Cruz, kontento di wak e tambe, e ta bin kombersá ku nos un poko. Laga nos kuminsá un rato aserka Ginaira. Ginaira kon ta bai? Mi tin den mi man un ticket Bonita teken ku ta bai presentá dos obra di arte i esaki lo tuma lugar den e Skol di Arte. Skol di Arte na San Nicolas. From Where We Came i Tragedy Strikes, dos arte. Kontami un tiki di esaki. Bon dia televidentenan. Ami ta Ginaira Winklaar, antobra manera na menshoná, manera meneer Ivan a menshoná, nos ta bai tin un show na Skol di Arte Dia dos di december y dia tres di december dos show, dos show. Y ami ta esun cu a skibi Tragedy Strikes. Mi ta e writer and director. Y awor aki nan nos ta pushando hopi duro, nos keda cla pa nos presenta un show hopi interesante y bunita pa tur hende wak. Bo sa loke ta hacié mas interesante cu un hoben manera bo ya ta screenwriters mi ke men ta un trabou zomaar. No, no ta Y zomaar. con guia sigur Sí. di e legendario Bunny Mi Boom. guia di meneer Charles. Sí. Ah, nos conversa cu ne cumind'é tambe. Charles, welcome the show. Bon dia, bon dia, con ta? Danki. Como un persona cu semper a dedica bo alma na arte, nos ta mira hobennan asina aki ta sali dilanti. Kico, ki ta e sentimento pa bo? E sentimento ta hopi special pasobra, specificamente cu Ginaira, ora nos a cuminsa hunto un tempo pasa ya caba, Ginaira a bin aden manera un actriz, pero semper tur di nos cu ta ta duna les a wak un bombio ey tras, tin algo Tin algo tras. mas, tin algo mas cu e cu e mucha muher cu kier ta den den artista, den acting. Y kesey nos a cuminsa wak e, studia mas y dunele, ama dunele un tiki mas responsabilidad, mas responsabilidad, te ora cu mi a sinti e ta cla. Anto mi a pidiele, mi a bisa, Ginaira bo por skibi un play pa mi? So nos a haya un oportunidad cu Cas Cultura pa pa participa den Halloween program. Anto, ya. Y, you know, yes! Yes, yes. Now is the time. Ya, anto el a bula den, skibié, y anto el a rehearse, el a scoge e muchanan cu ta bay actua den djele. Haci tur cos. Y M'a keda hopi surprised, yet not. Pasobra mi tabata sa ku ta bai hasié, pero e e m'a keda surprised na e kalidat ku el a hasi el. I awor e el a kuminsá, m'a pidi el, bo ta kla pa un otro? El di si. Anto mi di, dun hasi algu, skibié pa mi, duna mi e title, mi no ta bai bother bo. It's up to you. Anto ta haciendo. Haciendo, ey, Sí. pabien. Aha, ma Sigur, oportunidad, mi ta tuma oportunidad. E play ta bai ta un tiki, un tiki tristo. P'esei ta yama Tragedy Strikes, pasobra mi a sa den un su bida semper algo Kiko ta ta pasa? pasa. E ta bai ta un tiki di bullying, mester pa trese concientisacion. E ta un mucha muher cu ta worde bully, e ta pober, anto tin un mucha muher rico. Anto asina nan ta bay forma un friendship despues di cosnan cu ta pasa, nan ta pidi otro sorry. Anto algo ta bay pasa hopi tristo cu ta bay laga tur hende den shock. Den shock. Wow, mi ta mira e pelicula ya draai mi dilanti aki. Wow. Si. Nice. Y e otro? E otro. E otro, From Where We Come. Esey ta a base di un buki cu mi a skibi cu ta yama Caribbean Crossroads. E buki ey nunca lo a sosode si no ta pa Unoca. Unoca a yuda mi skibiele, nan a back me up completo. Dat ta hopi nice. Y nos tata tin un succes cune den su bentanan. M'a keda cu tres buki. Ya. Y a base dje buki m'a cuminsa skibi un sequel. Pero despues mi di, bo sa, mi ke haci un play chikito di djele. Y m'a coge prome dos, tres chaptersnan y m'a traha un play cu ta deal cu e cuminsamento di un mucha cu ta yama Chen. Chen ta un mucha cu e ta cria cabrito cu su tata. Y cosnan ta pasa y nan ta tuma un decision pa bin Aruba. Pasobra nan ke introduci cabrito na Aruba pensando cu no tin. Den e viahe y den e cana, pasobra esaki ta na Venezuela, no? Nan ta canando full Venezuela pa yega akinan. Anto ora nan yega na e na Adicura, anto einan nan ta coge un zeilboot cu cuater cabrito. Bin Aruba pa bira milionario, pa bira rico, pa bira landowners, you know, tur e cos na cabes. Y fecha einan cos ta sosode y mi sa cu bo ta bay bin awanochi, oh sorry, djabièrnè of djasabra, mi ta spera mi ta wanta un seat pa bo wak ki ta pasa despues. Wow, great, great, great. Anto con esaki, con nos tin cu imagina e play aki ta tuma lugar? E ta tuma lugar Actuando cu actornan, actuando bibo, of e ta bira un pelicula, con esaki ta? Awel, e ta bai ta live riba stage, anto tambe ta bai tin imagennan y pari film chikito patras. Pa ta bai ta un combinacion di film y teater. Charles, mirando den conversacion cu Nemi a scapa mi ta sinti e entusiasmo cu abo ta sinti. Kiko ta falta na Aruba aki pa asina ki nos por tin mas di nos hobennan participando den tipo di arte manera esaki? Bo sa Aruba, es un bon pregunta by the way, Aruba, hopi bon pregunta. Aruba tin un historia di arte cu ta masha bon, hopi bon y Mas Aruba ta ta un ehemplo na unda ta tin hopi entusiasmo y dedicacion na e arte. Anto ki a pasa ta el a cuminsa cambia pasobra cu television, cu film, e personanan cu ta ta haci theater no ta ta prepara pa haci film. Esey ta normal, esey no ta un falta, no? Anto pasobra nan nan a haya nan mes den film, Pasobra nan tabata e únikonan, e film, e kalidat dje performance di e film no tabata up to par. Ok? I esei ta hasi pasobra bo por skibi un tremendo storia, pero e aktor ta e fèrf ariba e canvas. Ok? Anto si e aktor no pone e play traha, i bo tin mester special training pa esei. Anto ta esei nos ta dunando. Nos no ta nos no ta bai den e forma clásico, nos ta siña nos muchanan con pa haci el method, method acting, y con pa traha cu camerasnan. Con pa hasta move man, move tur cos, pa asina conta e storia miho. Y e voz tambe nos ta E voz, si, nos haci hopi voz, con pa proyecta, con pa no. Hopi biaha nos no ta para keto pensa cuanto trabou tin tras di henter un un scenario, loke bo sta haciendo, cuanto preparacion, cuanto training tin rond esaki. Entonces zomaar yega, bo sa, ah, mi ta gostaba con bo ta na television, ey, bin, bin, bin actua den mi pelicula. E no ta bay asina. No, e no ta bay asina. Incluso, e ta tuma hopi trabou den bo pensamento. Bo tin un kòrda bon. Studio nos ta den awor aki ta un ehemplo. Bo tin bo cameraman, pero den un pelicula e ta hopi cerca di bo. Bo tin bo lusnan ta colga riba bo cabes, ya, bo tin tur soort di hende rond di bo, hopi. Anto bo tin cu bay pretende cu bo ta kisas un otro lugar y nos ta yam'el bibando den bo shell, bo ta biba den manera un shell y eynan bo tin cu biba, bo no ta wak nada pasando rond di bo. Eynan bo ta, e ta real, e ta happening. Anto esey ta diferencia. E ta, tin biaha bo ta wak, por ehempel, den un escena cu e actor tin cu rabia of e tin cu yora. E no ta yega na ta spuit awa, pero e ta real yora, e ta un arte. Bo tin cu coba bay paden di bo emocion. Con abo ta logra si bo mester haci un. Awel. Si mi pidi bo yora awor e ta bay? E por. E por? Wow. Si. Mi ta bay den mi emocionnan, mi ta pensa cosnan nos bisa tristo, of hopi bia mi ta pensa manera un animal injured, pica. Pasobra mi ta stima animal, enton tin bia mi ta pensa por ta un cacho cu mester ayudo, asina mi ta pensa enton mi ta cuminsa yora. Anto, dor cu nos papia over di film, mi kier a menciona algo tambe. Manera meneer Charles por a bisa, cu ora bo ta film e camera ta den bo cara. Den bo cara. Mi mes ta tin experiencia ey pasobra mi mester a haci un un challenge di dos dia nos mester a traha un short film. Anto esaki yama Ruman. Anto ya, esunnan cu kier bay wak e por wak riba YouTube na Crioyo Productions. Con yama e YouTube? Ruman? Ruman. Ruman. Riba YouTube busca Ruman. Si. YouTube, sigur Bo sta wak mi cara asina ki. Bo ta wak tur. Si, si. No, hopi, hopi nice. Charles, nos tin, nos tin hopi talento na Aruba. Nos tin hopi hendenan cu kisas nan tine, pero nan no sa cu nan tine. Pero nos mester busca nan. Con se yega na nan? Con se busca nan? Haciendo shows manera esaki. Anto, usa hendenan sa cu nan por bin na Cas di Cultura y nan por haya nos einan, nan por cuminsa register cu nos. No ta tur hende nos ta tuma. Mi no ta gusta Aunke, ya. Pero e e ta mihó pa nos no tin wannabes, hende ku ke ta un movie star. Ami ta bisa semper, no, den mi trayektoria di di trabou aki, hopi di nos hóbennan ta bini e promé kos nan ke bai shelo sin muri. Bo tin ku muri un dia promé ku bo bai shelo. Ke men kana e kaminda segun bo guianan ta duna bo. Stap for stap nos tur ta yega kaminda ku bo ke ta. Sí. Anto esei ta hopi importante. Tambe boso por visit nos Instagram page Creative Arts Aruba pa mas informacion. Ja. Nos tin e kaartje kinan, nos ta bai conclui e programa. E kaartje ki ta na benta? Sí. E ta obtenibel na Unoca, 25 florin pa entrada, dos show den un anochi. Dos show den Dos anochi straight. Dos anochi, dia, dia 2 di december y 3 di december. Nos ta warda boso, bin wak e show. Exactamente, hopi nan es apoya nos hendenan, anto mi bay den e sala sinta mes tin hendenan cu ta lan, ey bo sa, mi kier forma parti di un proyecto asina aki. Ta pa nos encurasha e hobennan sigui bo soño, e ta e ta un trabou di berdad, actuamento. Cuanto tempo bo ta haciendo? Ami tin, nos bay haci tres aña cu Charles caba. Tres aña. Si. Hopi hopi leuk. Si mi mag di bisa bo sa e ta un placer pa traha cu Gennaro pasobra cu nos a cuminsa pe un semilla chikito bayendo na un otro step, un otro nivel, un otro nivel y awor aki mi ta haya mi den den un situacion na unda nos ta dicidiendo of buscando cua scol, cua universidad e lo bai. Esey ta e trajectory. Nos ta cu studiante all the way. No solamente haci esaki, haci esaki. No, no, no. E ta all the way. Fantastico. Charles y tambe nan Jnaira hopi exito cu esaki. E ta un bunita show. Nos ke wak e dos show den solo uno, 25 florin, bo ta haña karchi na Unoca of na Porta. Tambe. E dia anochi, esaki ta bai ta dia Dos y Dia tres. dos di december, no olbida pa shetor di anochi na School di Arte San Nicolas. Bo ta keda cordialmente invita pa esaki. Hopi hopi danki. Danki. Y despues nos ta sigui conversa. Gran placer. Danki Masha Charles. danki pa Siempre invita un nos. placer conversa cu bo. Masha danki. Nos ta bai den un pausa cortico y nos ta bin bek cu otro di nos invitadonan p'e dia di awe. Di fiesta di fin di aña no por pasa si bo panceta. Y nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas. Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihe bo pasa, miho. E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta. Wak bo no keda sin dje. Nijhofstraat 12, San Nicolas, te direccion di Ultimate Landscaping. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haña e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Y na momentonan aki nos ta cla pa duna bo mas informacion y algo hopi grandi cu ta tuma lugar awe, un homenahe special na un figura importante den nos comunidad, un persona merecidamente cu awe nochi ta haya un homenahe y un reconocimento tambe pa su tarea incansabel di educa den nos comunidad, vooral e parti di musica y canto, nos ta Totalmente di acuerdo cu e homenahe akinan, reconocimento tambe na e persona akinan. Pero pa nos haci esaki posibel pa conta kico tur lo pasa awenochi, nos tin famosisimo y esun mas stima mi ta kere di Aruba, Edjean Semeleer. Claro, Edjean ta un di nos artistanan grandi cu semper tin proyectonan bunita pa reconoce, homenahea Nos artistanan tambe riba nos pida baranka, ku ta algu bunita, bo sa. Ora ku bo ta un artista pero bo ta duna e merito i elogio na otro artistanan, ta algu bunita, Edjean. Ta algu ku mi tabata pensa hopi mainta, no? Dus ku bo ta un artista, bo ta konosí, pero tòg bo ta para riba un esenario i rekonosé un otro, pasobra pa mi ta hopi importante pa pa rekonosé mi koleganan tambe ku eigentlik a duna hopi. Mi sa kiko ta tuma komo sakrifisio pa duna na bo pais. Mi mi ta kere ta hopi importante pa nos duna rekonosementu na hende ora nan ta na bida. Bon dia na tur televidente di nos mainta. Edjean, ki ti pasa awe nochi i e homenahe i rekonosementu ku awe nos ti duna un persona hopi speshal tambe? Un un plan, un idea ku a nase aña pasá pa e homenahe na Jossy Brokke. Aña pasá Premio Nashonal Krioyo di Oro a wòrdu duná na Jossy komo un sorpresa na dje, ningun hende eigentlik tabata sa di esaki. Klaro, organisashon sí i Ministerio di Kultura sí, Pero e aña aki nos a nos a disidí di habri e e proseso di nominashon pa públiko general por a nominá e personanan ku nan ta deseá di wak risibí e próksimo Premio Nashonal Krioyo di Oro, pa nan por yama e próksimo Krioyo di Oro lokal. Desde dieseis di ògùstùs públiko por a nominá. Nos a haya riba 1100 nominashon, kual ta fantástiko pa un promé biaha ku nos ta kuminsá ku e nominashon. I e di dos siman di òktober, serka nos amigo Ruben Garcia, den felis memoria nos a anunsiá ku Maybelline Arends Cruz ta bira esun ku ta risibí e premio aki i alabes e lo bira un homenahe ku ta tuma lugá awenochi, tur kos ta kulminá awe. I mi presensia ta pa gradisí tambe tur hende ku a a aportá na esaki pa nos por awenochi bisa Maybelline danki pa mas ku 54 aña di entrega na nos komunidat, pero tambe pa homenage'é tanten ku e ta na bida i pa por dun'é su premio den nòmber di Aruba, pasobra ta Aruba a nomin'é e premio nashonal aki Krioyo di Oro. Hopi bunita, por sierto, mi ta imaginá ku Maybelline ta hopi entusiasmá i fasiná ku e idea akinan. I ami semper ta bisa ora bo ta rekonosé un hende su trabou, Bo tin ku rekonosé ora e ta na bida. Mi ta hopi pro esaki i naturalmente hendenan ku merese haya rekonosementu aki nan manda un Maybelline. Sigur, e ta hopi entusiasmá. Mi a kabi papia kuné actually un rato promé ku mi a bin papia ku bo, dus mi ta pará ta kombersá kuné. Anto e ta hasi yen di pregunta, kon ta bayendo, kon ta ku e karchinan, mi di nos ta kasi sold out. Despues nan ku ta mirando ku kier tei, bo por haya karchi ainda na Kas di Kultura, pero no tin hopi mas. Mi a splika kon e trainingnan a bai, pero e kos ta ku mi no por bisa aki ku tur ta bai sosodé pasobra hopi elemento awe ta bai ta sorpresa p'e. Videonan ku bo ta bai mira, presentashonnan ku bo ta bai mira di hendenan ku tin añas sin subi riba esenario, saludonan ku e ta bai wak. Dus e ta bai ta un anochi ku ku elemento sorpresa hopi grandi p'e pero tambe p'e públiko. Pero e variashon di presentashon E kantidat di artista, e biaha aki nos a surpasá shen artista ku ta bai ta ey inkreibel. Pero klaro, no ta no ta shen kansion ta bai tin, no, pero ta tin un kombinashon inkreibel. Nos ta surpasá shen artista. Mi ta kere nos ta fásilmente yega shen binti artista riba esenario, inkluyendo músiko, bailarin, kantante, etsetera. Pero esei ta poko kompará ku tur e hendenan ku Maybelline a impaktá den su bida, míles di hende. Pues nos tur ta entusiasmá, pero hopi agradesido ku nos por selebrá su bida kuné, pero tambe aportá eigenlijk na e legado di Maybelline Arends Croes. Esaki ta algo grandi di bèrdat. E ta. I esnan ku kier kumpra karchi mihó nan bai awor aki, mi ta bisa atrobe pasobra bo no sa awenochi si bo ta haya, paso e kapasidat tambe di Kas di Kultura no ta no ta hopi. Korekto. I si ta un par a resta pa si bo ke warda te anochi por ta bo no ta haya mas, nan por pasa awor aki me òf anytime. Durante di dia ora ke por kumpra nan karchi? Korekto, nan por pasa na Kas di Kultura, esei ta e úniko lugá ku ainda tin karchi available. Nan ta habrí awe ya te ora ku evento kuminsá. Nan ta e úniko lugá. Karchi ta solamente sinkuenta florin pa persona i e espektákulo ku bo ta haya a kambio ta un espektákulo ku un balor, no solamente balor artístiko haltísimo, pero obvio algo ku tin un balor monetario tambe halto. I bisando esei mi ke gradisí tur esnan ku a forma aliansa ku Fundashon Go Kultura, den e kaso aki Unoca ku ta un partner hopi importante pa nos, e ta e main sponsor di di e anochi aki, pero tambe Ministerio di Kultura ku a brinda hopi sosten i ku a forma e aliansa aki pasobra sin e aliansa ku Gobièrnu di Aruba i Ministerio di Kultura nos no por yam'é un premio nashonal, pero pa nos tambe dor ku komunidat a a nominá Nos ta wak e ku por wòrdu yamá un premio nashonal. Pero tambe nos ke gradisí Prins Bernhard Cultuurfonds, Setar Aruba NV, Clickprint, Aruba Airport Authority, Artopia, ku ta esnan ku a brinda sosten i a uni na esaki pa i Departamento di Kultura tambe ku tambe brinda su sosten balioso pa nos por a hasi awe nochi posibel pa Maybelline pero tambe pa e públiko. Algo hopi bunita, Edjean. Di aplaudí tambe bo input pasobra abo semper ta hasi esaki posibel tambe. Manera bo a menshoná pa hopi artistanan. Ta p'esei mi ta bisa ku ta esun mas stimá tambe, pasobra Edjean no solamente ta kompartí e karisma ei i e ta un artista grandi ku nos ta rekonosé atraves di hopi aña desde e ta chikito, Pero e ta duna merito, reconocimento na otro artista, esey ta e grandeza di un persona. Edjean, y riba dje ayera tambe bo a anuncia cu bo ta bay tin bo famoso concierto? Sí. Great! Ta manera mi no ta sosega, pero nos ta biba pa e cos aki, mi ta stima esaki. Pero pa e proyecto aki di Maybelline, nos ke echt gradici e ekipo di Go Cultura tambe Sin Go Cultura esaki no por tabata posibel tampoco. Pero manera bo a bisa, ayera mi a anuncia cu e aña aki lo tin concierto di Pasco bek pa publico. Great. Despues di algun aña cu nos ta haciendo e riba e plataforma digital, nos lo complace cu tur e peticionnan y haci un concierto di gala pa pa publico cu ta pidi p'e cu kier bay wak un concierto, dia 21 di december den Renaissance Convention Center. Nos ta gradisí nan pa habri nan porta pasobra e konsierto ke yama Kunuku Wonderland. Dus e konsepto desde un prinsipio tabata un konsierto den un kunuku. Pero nos tur ta konsiente ku awa ta bashando tur e dianan aki. Dus bo por imaginá bo un konsierto den un kunuku anto awa ta yobe henter dia. Pero e konsepto ta keda, e konsepto, e kern ta keda. Pero solamente nos ta bai den un ballroom ku ta apenas a kabi wòrdu renobá pa presentá un resital musikal di klásikonan di fin di aña, éksitonan di Heita Pasko. Echt e forma ku nos, ku mi tabatin añas kustumbrá di hasié, un konsierto di Pasko den un ballroom. Oh, hopi 21 di great. desèmber. Un Pero setup ya full e VIP. karchinan Sí. ta kla? Awe nochi. Awe nochi, Awe ok. nochi nan ta sali, esnan ku lo ta ei den Kas di Kultura por atkerí nan karchi. E ta tin un mesa speshal den foyer ku nan por atkerí nan karchi i e ta solamente 50 florin pa entrada. I i atrobe e ta danki na esnan ku ta brinda sosten na e proyekto ku nos por a mantené e preis aki ku ta e preis ku mi a kobra diesinku aña pasá, ta e mesun preis ku ainda nos ta kobrando. Pa bo haya un calidad asina, prijsnan a subi even pa haci proyectonan, pa haci eventonan. We know. Pero, pero danki na atrobe Unoca cu ta forma parti di dje, Aruba Bank, New India Assurance, Web Aruba NV, Superfood Plaza y tambe Clickprint, cu nos por haci esaki posibel pa publico. Dus 50 florin pa persona, full e setup ta VIP, dus mesa cu stoel, dia 21 di december. Fantastico, Edjean. Hopi contento di sa cu aña aki tur esnan cu cu kier forma parti di un tremendo concierto. Un concierto di kita sombre pasobra Edjean no sa con e ta haci su conciertonan. E ta algo impresionante y e variacion cu bo ta haya tambe ta algo great. Pero bay back na awe nochi pabia un bes mas y merecidamente Maybelline ta haya su reconocimento. Di acuerdo, merecidamente y na comunidad di Aruba Danki pa a duna Maybelline tambe eigenlijk e support aki pa asina hopi aña, pero tambe tur e cantantenan y gruponan cu eigenlijk Maybelline a prepara pa pa expone asina hopi tempo. Y danki pa e sosten brinda na nos artistanan y nos musiconan y tur nos creativonan cu ta parti di e industria cultural y creativo. E ta hopi importante pa nos, pa nos sigui wordo sosteni, sigui wordo apoya. Debí ku parti di nos propósito i mishon tambe ta pa inspirá i motivá nos komunidat, i e ta sinti bon ora ku bo ta den un sala, por ehèmpel, yená di hende ku t'ei pa apoyá bo, pero tambe pa selebrá ku bo. I ku a komprondé ku nos mester apoyá nos artistanan. Sigur, sigur. Esei pa mi ta hopi importante, mane un rato pasá mi a papia ku Rayan i mi ta haya great ku nos ta sigui Nos ta mantené lokual ku ta nos selbashon, nos konan kultural, nos hendenan, Hopi nos ta nos ta importante. mantené hopi importante Sigur. pasobra nos tin ku keda traspasá nos konosementu, nos herensia kultural na e siguiente generashon. Hopi E úniko manera importante. pa nos hasi esaki tambe ta dunando rekonosimentu na nos artistanan i nos tin hopi i esei ta e next pregunta, nos lo keda trese kada aña rekonosimentu pa un artista? Klaro. E nominashon di e públiko general a duna nos un idea hopi kla kendenan mas ta biba den kurason di nos komunidat. Banda di e nominashonnan aki, mi mes sa di nòmbernan ku mi no a mira, ku ta hendenan ku hopi bia tras di kòrtina hasi hopi. Pero si ta pa nos, si ta pa Go Cultura, kada tantu luna nos ta hasi un rekonosementu. E fondonan ta e reto di mas grandi. E kreatividat t'ei, e gana t'ei, pashon t'ei, e tim pa traha t'ei, Pero fondo ta e reto, un reto cu semper nos ta tuma, pasobra nos ta echt kere cu e proyectonan aki ta hopi importante, pero un lista largo tin di nomber. Con boso ta yega na e lista y e votacion, Edwin? E lista apart, dus e e e aña aki manera mi a bisa bo, e publico general por a nomina cu ta duna nos un idea kende ta biba den nan mente, den nan kurason ku nan ke mira haya un rekonosementu. Pero basá riba mi mesun eksperensia di kasi bintinuebe aña den den e mundo aki, mi ta mi tin un lista eigentlik ku mi ta gewoon skibi nòmber di artistanan, e no ta djis kantante, músikonan, eskritornan, poeta, bailarinnan, etsetera, ku mi a konosé i ku mi ta mira ta hasi kosnan importante. Pero atrobe, mi ta den un organisashon, no ta mi so por disidí. P'esei bo ta hasié demokrátikamente ku bo ta wak kiko komunidat kier ta deseá di wak. I den e nominashonnan, apesar ku Maybelline su kantidat, e kantidat di su nòmber ta un kantidat hopi grandi, bo tabata tin otro nòmbernan tambe ku tambe ta tin un kantidat hopi respetabel ku ta duna bo un indikashon, hmm, esakinan probablemente lo ta next. Pero otro aña e nominashon ta bai habri atrobe. I e idea ta ku si akaso nos mira ku tin miles di nominashon i algun mil pa kada nòmber, nos ta habri p'e idea pa homenageá mas ku un hende durante e anochi. Den un anochi òf den e aña tambe, no? Claro, si. Mas di un hende pa Si nos pa tin e e fondonan aña, nos ta hacié. claro. Pero pa pa e fondonan ki tambe boso mester e ora pa comunidad ta yuda den esaki. Tin tin donacionnan priva cu ta tuma lugar na Go Cultura, pero Go Cultura hopi biaha ta haci su propio proyectonan pa purba genera fondo pa inverti, pero tambe nos ta acerca organisacionnan manera Unoca, Prins Bernhard Cultuurfonds, nos ta acerca Gobierno di Aruba pasobra hopi di e proyectonan ki nos ta sinti ku ta na un nivel nashonal nan tin ku wòrdu kargá i ku no Go Kultura so tin ku hasié, pero e ta importante sí pa nos keda promové idea ku organisashonnan no gubernamental tambe tin ku tuma inisiativa. No sinta warda kosnan sosodé. Tuma inisiativa boso tambe, mi sa ku e reto ta grandi, pero hasi kosnan abo tambe. Bo no tin idea kon hopi impakto bo tin den vários aspekto riba otronan ku ta ku ta wòrdu empoderá dor di loke abo ta hasi. Pero den kaso di rekonosementonan anos ta kombensí ku ora bo ta bai rekonosé bo artistanan òf figuranan ku ta signifiká asina hopi pa bo komunidat, ta na un nivel nashonal. I un esfuerso kolektivo e mester ta, di di e entidatnan importante i no djis un organisashon. Pasobra ta hendenan ku a impaktá miles di hende den bo komunidat i ora ku físikamente nan no t'ei mas, nan legado, loke nan a aportá na nos herensia, ta bai sigui impaktá. E ta impaktá no solamente a nivel personal, a nivel humano, pero e tin impakto riba desaroyo sosial di bo pais i e tin impakto riba desaroyo ekonómiko tambe di bo pais. I esei ta hopi great, Arjen, pasobra nos tin, manera mi ta menshoná, nos tin ku traspasá nos konosementu, nos herensia pa e siguiente generashon. I esei ta e úniko forma ku nos por logr'el. Arjen, hopi, hopi danki. I un bes mas, pabien ku e proyekto akinanan, na tur esnan ku ta yuda bo tambe den e proyekto i e sponsornan tambe ku ta hasi esaki posibel, pasobra rekonosimentu di nos hendenan ami ta haña ta na su lugá i ora un hende ta na bida bo mester rekonosé i dun'el danki pa tur loke el a hasi pa su pais. E ta algo ku mi ta bisa danki na tur esnan ku ta kere den e proyekto akinan. Danki Edjean Na boso, i nos ta danki. pendiente pa su konsierto tambe ku mi ta invit'é mas dilanti pa nos papia un tiki di Alright. kiko tur ta pasa den un konsierto ku finally nos por sali i selebrá atrobe temporada di fin di aña ku abo por sierto no mester pèrdè pasobra mi sa kon Edjean ta traha ku e ta hinka nan bon den otro. Aki rato nos ta bèk. Nos tin tambe huntu ku nos Aruba Doet y nan ta full kla kaba pa lokual ku ta trata organisashon y fundashonnan òf proyektonan ku mester wòrdu drechá, pero tambe voluntarionan ku ta duna semper un man. Aki rato Paulien ta huntu ku nos. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta den e parti final y contento di tin bo keto bay hunto cu nos pasobra awor ki t'e parti di mas dushi cu t'e parti final. Bo digo, bo mesa. Hunto cu mi, mi tin Paulien, nos a manera Xiomara a informa caba, nos ta bin cu poco informacion di Aruba Doet. Por cierto Aruba Doet ta drentando su di diesun aniversario, otro aña cu Dios ke ya caba nan ta habriendo oportunidad pa negoshi, compania, organisacionnan cuminsa registra proyectonan cu tin cu bin. Pero dor di Aruba Doet di tur e añanan, nan a mira un necesidad pa crea un otro organisacion cu ta un yu di Aruba Doet. Laga nos pone asina. Con ta, Paulien? Ta bay conta nos un poco mas esaki. Bon dia. Paulien, bon dia. Ya, masha danki. Esei ta korekto, pafia di Aruba Doet nos a haña sa ku no ta djis e dos dia pa aña mester di trabou boluntario, pero henter aña mester, ya, mester di ayudo. Pero tambe nos tin boluntarionan ku ta rondeando trabou boluntario. Nos tin hende ku no tin trabou aktualmente òf nan ta ku penshun kaba. Sí, nan ta sinti nan aktivo pa pa en bes di keda sinta na kas, pero nan ke hasi algu. Ya, nan ke yuda i nan ta kontakt nos pasobra si bo ta google Aruba i trabou boluntario semper bo ta bin riba Aruba Doet. Dus asina nos a kuminsá un plataforma nobo, e ta yama Aruba Volunteers. I esei ta un plataforma unda bo por subi e website arubavolunteers punt org i bo por haña proyektonan unda bo por skohe lokual bo ta gusta pa hasi un trabou boluntario. E por ta algu. pa tur siman, dos ora kada djaluna mainta, pero por ta e ta djis un biaha, dus e ta hopi, ya, tin hopi variedat. Tin hopi variedat riba dje. Anto kon, kiko hende tin ku hasi? Por ehèmpel, mi kier, mi ta sinti e wikènt aki mi tin tempu. Anto mi ke hasi e wikènt aki algo boluntario. Nou, sowieso pa e boluntarionan bo por subi e website wak si si tin un proyecto caba cu bo ta gusta. Dus, pero e no mester ta un un trabou cu bo ta ha, e por ta un bestuurslid di un organisacion, esey tambe nan mester di dje. Dus ja, nan por haci un proyecto asina tambe. Nos tin un proyecto pa un buddy. Tin nos tin boluntarionan ku ta bin afó, ku ta bin yuda na Aruba, anto nos ta buskando un persona lokal ku ke bai sali ku nan un biaha òf òf bisa konta nan algu tokante Aruba. Tambe nos tin un organisashon Lanta i Planta, nan ta traha riba nan matanan tur siman, dus nan mester di di man tur siman. No ke men ku bo tin ku bai hasié tur siman, bo por hasié un biaha. Dus asina bo por wak si tin proyecto cu bo ta gusta, anto bo por registra bo mes. Si bo ta registra, bo ta bay den contacto cu e organisacion of cu esun cu ta planea di biaha. Dus no, nos no ta neme mey. Dus e organisacion ta haya un email cu bo ta interesa y nan ta tuma contacto cu bo y bos ta Check si ta bos tin un match eigenlijk Ja, nos ta imagina e. bo. Mi ta djis pone, por ehempel, mi ke organisa un caminata, mi ta djis bisa algo, mi ke organisa un caminata, pero un caminata hopi special, pero mi tin mester di un team, no? Mi tin mester di un grupo di algun hendenan cu por yuda nos realisa e caminata aki. Ke men e ora mi ta bay riba boso website, mi ta inscribi cu mi ta buscando boluntarionan pa un Correcto, caminata. ja. Asina Extreme Biking nan tin un evento sia di sinku di december en nan tambe tin un mountain bike extreme mi no sa for cabes. Nan tambe ta busca boluntario cu ta yuda e dia ey anto nan a inscribi. E mester ta un non profit organization of un Un kos ku ya, no no ta gana plaka. Ma keda ma keda hopi sorprendí un rato ku nos ta ta kombersá ku papi Sami ku tin hopi turistanan ta bini Aruba, anto den nan vakashon nan ke tin un ora òf dos ora nan ke dediká na esaki. Ya, korekto. Ègt hopi. Kada siman mi ta haña un request di hende ku ke I yuda. nan ta logra si? Nan ta logra haña? Sí, bon, te awo mi no ta, ami no sa tur e proyektonan kiko mester wòrdu hasí, dus Ya, awo nos ta spera ku nos ta haña e proyektonan ku un turista por registrá. Dus awo mi ta manda nan e website arubavolunteers punt org i laga nan chèk si tin algu. Si nan no ta haña algu mi ta puntra nan pa kontakt mi atrobe anto por ta mi por buska algu. Pero tambe lokual ta riba e website tin un volunteer pool. Dus si bo no ta haña e trabou ku abo ta gusta, bo por laga bo nòmber i bo preferensianan. Dus si bo ta gusta di yuda ku hende di edat òf esei ta algu ku bo ta bon den dje, òf ya, kiko ta bo ta gusta traha den hardin, esei bo por menshoná. Anto asina organisashonnan por rondia e den anto por haña. Kuantu tempu e website aki ta aktivo kaba? Eigenlijk dos siman. Dos siman ja. recien. Okay. Nou, e tabata online caba, pero dos siman pasá nos a cuminsa, ja. Y kiko con e reaccion ta? Ja, ya caba nos a organisa un proyecto cu tabata na Saba, un spelletjesochtend cu e clientenan. Esei tabata hopi leuk. Y ja, ya caba nos tin e buddiesnan, nos a haña un par di boluntario cu a reacciona. Dus esei ta echt super nice. Dus bon, e ta, te awor e ta un tiki dificil pasobra mi no sa cuanto proyecto nos ta bay tin y cuanto boluntario. Anto ja, Juist, e juist, mas ja, leuk. E ta hopi recien. Ja, ja. E ta importante. Pero corda e nomber aki bon, e nomber di e website ta? Arubavolunteers punt org. Arubavolunteers punt org. I un kos. ORG. Ja, i un kos ku mi ke a bisa, sede Aruba yegi hasi un un kos asina antes, pero nos a nos a lans'é anto asina lag'é asina. Pero awor nos tin un persona ku ta dediká henter e aña. Dus si tin pregunta òf si bo no ta logra haña lokual bo ta buska, tin un pregunta ku ta yudando. Dus esei ta e diferensia. Anto asina nos. ya, nos ta sigur ku e biaha aki si nos ta bai succeed pa hasi un proyecto succesful. Fantastico, Pauline. Un tremendo idea esaki ta. Mi ta sigur cu no ta bay dura hopi, cu bo ta bay hopi mas hende ta join of nan kier. Dis duna, eh, bo sa, mi tin gana di laba un auto awe. Mi ta skibi mi nomber den dje, bo no sa, bo ta bay un hende cu, ey, nos mester di hende pa laba auto, what up. Boluntariamente si, boluntario, tene nomber, boluntariamente bo ta join e organisacion. Ja, of un, si un organisacion mester di un hende pa algo tecnico, anto y abo ta na cas anto bo sa cu bo por haci esey, dus anto asina bo ta yuda otro, of un scol cu mester un hende cu ta sa algo di computer, anto ya, abo tin un par di ora cu bo por yuda, ay, I don't mind, mi no ta mind di haci yuda nan, anto ya. Y corda semper cu Papa Dios ta duna bo bek loke bo yuda hasi. I bo ta konosé otro hende, bo ta bai ful un un diferente. Nunka bo no sa kiko ta bin di dje. No, no, Di boluntario e por bira un kos fiho pa un Ya, kuantu tempu. esei tambe. Hopi biaha nos a wak esei tambe. Pauline, hopi hopi danki pa kombersá ku nos i trese nos e bunita idea aki. Hopi éksito. Danki, Ivan. Nos ta bai den un pausa i nos ta bèk ku e último parti di nos mainta. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shop. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Ey, bo sigui manga gana hasi ban yama, ban yama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi. Y asina aki, y asina aki nos ta desea bo un dushi djarason yegando na e parti final di otro edicion Masha Dushi mes. Sigur Ivan y nos ta hopi agradecido Hopi na bon. tur nos invitadonan y na tur esnan cu ta acompaña nos tur mainta tambe den nos repeticion y nos plataforma social di Telearuba tambe bo por wak semper bay nos produccionnan y agradecido p'e bunita comentarionan cu semper nos ta haya E saludos den hopi hopi danki di corazon y nos bon sponsornan. So sin nos sponsornan nos no por bay ta na caminda otro aña cu Dios su poder nos celebra nos diescuatro aña di existencia. Fantastico. Sí. Bueno, cu esaki nos ta desea bo un dushi djarason y nos ta cera e programa cu un bunita cancion di e temporada aki cu Melodia. Feliz Cos bon. mainta. Bye bye. Asina nos ta canta hunto Cu e ritmo di e furuco Ta un gaita tradicional Pa nos fiesta sensacional Instrumento original Pa compaña e melodia Fin di aña e ta sona Pa den bo alma tin alegria Nos ta canta we Cu e tambora y furuco Nos ta fiesta we Pa nos celebra tur hunto Mi ta canta cu energia Pa nos trece mas alegria Zona cu e tambora Toca mi gaita cu e furuco Scucha e furuco Furuco, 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 furuco Un gaita den cunucu E gaita original Unda e chanan a cana planta bisti cu nan wayuco Mi a scucha e sonido di bajo den e furuco.